Wǎnyínánɔ xóɖɔnúwɛkɛtɛnnɔ kɔ́ tɔn lɛ́ɛ, mi mɛ ɖěɖě nɔ kpɔ́n mǐ sín hwetɔn wá jí, hweyixɔ wá jí, xo wá jí kpó vǒvǒ livo kpó lɛ́ɛ, mǐ kplé gbe ɔ́ bǐ bó dó mi, bó kúdó lě hwenu bó kúdó gan ɖo xixo wɛ. Mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ ɖě mi nɔ nɔ tógbágbé jí gbɔn nú mǐ ɔ́, mɔ̌ wɛ mǐ lɔ nɔ nɔ agbǎgbé jí gbɔn nú mi, bó nɔ sɔ́ xóta e vɛ́ adɔ nú toví lɛ́ɛ, xóta tɛnmɛ tɛnmɛ, bó nɔ ylɔ́ é nyɔ́ ɖɔtɔ́ xéɖéxéɖé lɛ́ɛ, bɔ yě nɔ gbajɛ mɛ nú mi káká jɛ fí e yě kpé wú jɛ é. Égbé ɖo nyɔ̌nuxógbasá ɔ́, è ka ɖó ná tunwun mɛɖée hwɛ̌ cóbó jɛ kpɔ́ a? É nyɔ́ bɔ è nǎ tunwun mɛɖée hwɛ̌ cóbó jɛ kpɔ́ a? Ɖagbe tɛ́ ka ɖ'é mɛ? Afɔklɛ́n tɛ́ ka ɖ'é mɛ? Walɔ énɛ́ ɔ́ nɔ yi nukɔn a? Mǐ sá ná lɛ xó glé din a? Nǎ ná xó jǒnɔ ce lɛ́ɛ, bɔ yě ná dó yěɖée gésí nú mì, bɔ mi ná tunwun yě, bɔ mǐ ná kún ká jɛ fí e mǐ kpé wú jɛ é. Amyɔ ce mɛ ɔ́, mɔ mɛ ɖaxó ɖokpó ɖo fí, mi dó miɖée gésí nú mɛ ɖo mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ ní tunwun. Dó gbe nú toɖo mǐtɔn lɛ́ɛ, mɛ e nɔ kpɔ́n mǐ kpó yɛ̌yi kpó lɛ́ɛ, mɛ bǐ ma ɖo ganjí a? Mɛ e tunwun mì kpó mɛ e ma tunwun mì kpó bǐ. Nyǐkɔ ce ɔ́, Théophile Glɛlɛ wɛ un nɔ nyí, un gosín Agbǒmɛ. È ɖɔ Glɛlɛ, mi ɖésú ko tunwun. Un ka nyí lɛ̌ngbɔ́xɔ́tɔ́, bó ka nyí hwɛndomɛ sín nǔkplɔ́nmɛtɔ́ ɖokpó wɛ nyí. Tagba ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, vǐ kpó tɔ́ kpó nɔ kpó tɛ́ntin ɔ́, un ɖi ɖɔ é wá mǐ gɔ́n ɔ́, mǐ nɔ ɖɔ bɔ é nɔ mɛ. É ná cɛ, mi dó nú mì. Ɖo lɛ̌ngbɔ́xɔ́tɔ́ mǐtɔn kpá ɔ́, mɔ nǎjinɔ ɖokpó, mi dó miɖée gésí è ní tunwun. É nyɔ́, nɔ e sɛ́klɔ́ ká zo hǔn, un dó gbe nú mi, bó dó gbe nú mɛ e kpó mǐ kpó ɖo ayǐjínjɔ́n fí lɛ́ɛ bǐ. Un dó gbe nú mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ lɛ́ɛ, mi bo kúdó mɛ kpínkpɔ́n sín xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe. Nyǐkɔ ce nyí Aligbónɔ Sɛ́gbéɖe, bɔ un nyí mɛ e nɔ ɖótó mɛ é, bó nɔ xo hwǐhwɛ́ mɛ, bó nɔ ɖe mɛ ɖó ali jí. Nǔɖé wá fán dó mɛ mɔ̌, nǔɖé bú vo dó mɛ ɔ́, bɔ è wǎ ɖó te nú mì ɔ́, hɛn ɔ́ nɔ kan ayixa tɔn xá mɛ. Yovo ná sɛ sin xwe kpo ná bó ná ɖɔ è ɖɔ psychologue. Hǔn azɔ̌ e un nɔ wa é nɛ́, é ná cɛ nú mi káká. Doo nú mi. Ɖo aɖisí ce mɛ ɔ́, mi mɔ mɛ ɖaxó ɖokpó fí, mi dó miɖée gésí ní tunwun. Bó dó gbe nú mi kpó mɛ e ɖo ayǐ lɛ́ɛ kpó fí lɛ́ɛ, bó dó gbe nú mɛ e mǐ kpɔ́n sɛ́ dó lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó. Nyɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ dotóogán Yɛví Dǒjí Magloire, bɔ un nyí mɛ̌si kplɔ́nyijǐ alavɔ tɔn, bɔ mǐdɛɛ nɔ wa azɔ̌ dó aɖɔ̌límɔzɔn lɛ́ɛ wú, kpódó súnnuxwémɔzɔn lɛ́ɛ wú. Azɔn énɛ́ lɛ́ɛ wú wɛ mǐdɛɛ mǐ nɔ kpé, bɔ un nɔ wa azɔ̌ ɖo CNHU Kútɔ́nu tɔn fí tɔn. É ná cɛ nú mi jǒnɔ ce lɛ́ɛ, mi bǐ mi bo kú abɔ. Doo nú mi mɛ bǐ mɛ. Un ná kanbyɔ́ kpowun ɖɔ xó ce nukɔntɔn ná sɔ́ dó lɛ̌ngbɔ́xɔ́tɔ́ mǐtɔn gɔ́n. É ka nyɔ́ bɔ è sixú tunwun mɛɖée hwɛ̌ cóbó jɛ kpɔ́ a? Un dó kú nú we ná, xó ɖaxó wɛ, ɖó mǐ nɔ se bɔ mɛ gěgé nɔ ɖɔ è kún nɔ xɔ avɔ kpó mlǎmlá ó. Émí ɖó ná tunwun bó ná kpɔ́n ɖě é ɖe gbɔn é. Súnnu kpó nyɔ̌nu kpó, bɔ yě ná da yěɖée, un ɖɔ ɖɔ lě yě ná da yěɖée, bó ná nɔ sín zǎnzǎn yi gbada, bɔ é ma nyí nǔjlómɛ nú kpowun kɔn wɛ xwe ǎ ɔ́, nyɛ mɔ ɖɔ nǔ ɖě ɖ'é mɛ, bɔ è nǎ tó tunwun mɛɖée hwɛ̌, tó mlɔ́ ayǐ hwɛ̌ ɖɔ nǔ ɖ'é mɛ, cóbó da mɛɖée ɔ́, un mɔ ɖɔ nǔ ɖě ɖ'é mɛ ǎ. Nǔ ka zɔ́n bɔ un ɖɔ nǔ ɖě kún ɖ'é mɛ ó é wɛ nyí ɖɔ étɛ́? É wɛ nyí ɖɔ nyɔ̌nu ɔ́, nǔ ɖo ganjí wɛ nyí ɔ́, é ná hwlɛ́n dó lɔ ɖɔ ayǐ wɛ nǎ mlɔ́ ǎ, có da mɛɖée ǎ. Ɖó mi ná nɔ kpɔ́ bónú Mawu yí gbe nú mi ɔ́, mi si bló xwe 20, xwe 30, xwe 40 ɖo kpɔ́, bɔ nǔ a nǎ ɖu nú xwe tóbútóbú énɛ́ é ɔ́, ani wútu ka zɔ́n bɔ a nǎ hwlɛ́n dó? A nǎ ko kú hǔn ɔ́, a nǎ ɖu ganjí tɔn, bó ɖu ɖagbe tɔn. Akpá ɖěvo xwé ɔ́ nyí ɖɔ mǐ yí xlɛ́ dó yovózɛn e ɖo fínɛ́ din é wú, bɔ yovózɛn a xɔ nǔ towe bɔ é jló we bɔ a nu, a nu ganjí bó ɖu adɔ tɔn bǐ, bó sɔ́ ɖ'ayǐ ɔ́, un ɖi ɖɔ mɛ ɖě sɔ́ ná lɔn bó ná ɖiɖa ǎ. Hwi ɖésú mɛ tunwun hwenu a ko nu fó é ɔ́, a lɛ̌ zé bó lɛ́ nu ɔ́, é sɔ́ ná jló we ǎ, ɖó nǔ ɖě sɔ́ kpo ɖ'é mɛ ǎ. Hwenu e hwɛ nyɔ̌nu wa gbɛ̌ hwiɖée hɛn, bɔ súnnu, é ɖíe súnnu lɛ́ɛ nǔ wɛ nɔ híhí yě, bɔ nǔ híhí ɛ bɔ é ɖó ná ɖɔ nǔ kpɔ́n dandan, lobɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e bló é ɔ́, nǔ e nɔ nɔ mɛ é su bó gégé. É bló kpowun é ɔ́, nǔ e ɖo kpakpa sɔ́ ɛ wɛ ɖo gbɛ mɛ é ɔ́, é hɛn ná mɔ ɖɔ xó fó, nǔ e ba mì ɖe émí ko mɔ. Hwɛ nyɔ̌nu ɔ́ jó dó wɛ ɖe nɛ́. Hǔn é nyí mɔ̌ wɛ nyí ɔ́, bónú súnnu ná bó ɖo wezun jí nǎ wa dǐn tɔn jɛ́n wɛ ɔ́, hwɛ nyɔ̌nu ɔ́ xo wɛ ɖɔ towe jɛ́n nyí, bɔ mǐ ná nɔ káká dó yi. A nǎ ko kú hǔn ɔ́, nǔ e jló we a zé mì dó wa bǐ kú hǔn bó bló. Hǔn mǐ mɔ ɖɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ma lɔn bó yi jó yěɖée dó mɔ̌ ɖé ɔ́, bónú súnnu lɛ́ɛ wá bló mɔ̌ xá yě bó wá jó yě dó sɔ ɔ́, ɖó yě ko ɖɔ kpɔ́n bó ko tunwun nǔ e ɖo fínɛ́ é, ɖó nǎ gbɔn bǐ mɛ dín wɛ nɔ nyí súnnu lɛ́ɛ tɔn. É ɖo mɔ̌ nú nyɔ̌nu ɖé ɔ́, é kpo ɖo así tɔn kɛ́ɖɛ́ wɛ. Hǔn nyɛ mɔ ɖɔ é kún nyɔ́ ó, akpá ɖokpó xwé nɛ́. É lɛ́ kpo akpá ɖěvo ɖěvo bɔ mǐ ɖo nukɔn yi wɛ ɔ́, nǎ lɛ́ xá jí. É ná cɛ nú mi, nǎjínɔ Sɛgbéɖé. É ná cɛ nú mi káká mɛ. Un hɛn ná ɖɔ xɛn cóbó lɛ́ ɖɔ xéo. Ma mɔ ɖɔ nǔ e ɖó xwe ná ɖó ɔ́, akpakpa ɖé nɔ ɖo lanmɛ tɔn mɛ, bɔ vǐví ɖé nɔ ɖo lanmɛ tɔn mɛ. Gbɛ ɔ́ wɛ ko ɖó mɔ̌. É nyí mɛɖé sín hlɔ̌nhlɔ́n wɛ ǎ. Bɔ akpakpa mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná ɖo akpakpa ɖěvo ba wɛ. É ná nǔ fɔ dó wɛ. É nyɔ̌nu wɛ din, é ná jɛ súnnu fɔ dó jí. É ka nyí súnnu, é ná jɛ nyɔ̌nu fɔ dó jí. È si lɛ́ wá sɔ́ nǔ ɖě bó lɛ́ wá slé énɛ́ ɔ́ jí ɖɔ nǔ kún ná nyí mɔ̌ gbeɖé ó ɔ́, è si ɖɔ mɔ̌ ǎ. Lo ɔ́, è nǎ nɔ kpɔ́n mɛ. Hǔn ényí ɖɔ nyɔ̌nu winnyá bó ná da asú ɔ́, é ná ɖo alɔ jí dandan bó dó yi da asú wá jí ɔ́, nǔ ɖo ganjí wɛ nyɔ́, bónú nǔ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó tɛn tɔn mɛ wɛ nyɔ́. É mɛ nyí súnnu kpó nyɔ̌nu kpó xó ɖiɖɔ, asú kpó asi kpó xó wɛ nyí ǎ. Mɛ e da we ɔ́ sín xó wɛ énɛ́ nyí. É nǔ ɖo ganjí wɛ lě nyí gbɛn énɛ́. Lo ɔ́, nú è ka kpɔ́n vǐví énɛ́ ɔ́, bó kpɔ́n akpakpa énɛ́ ɔ́, bó ka yi sɔ́ bɔ dó yovó ɖɔ réalité sociale, lě e è nǎ xo kan dó mɛɖé gbɛn é, lě e gbɛ din tɔn ka ɖe gbɛn é, lě e è ka ná mɔ azɔ̌ ɖé bó wa gbɛn é, nǔɖé lɛ́ɛ nǔɖé lɛ́ɛ nɔ wá zɔ́n, bɔ è sán lɛ́ wá ɖɔ mɔ̌ jɛ́n ná nyí dandan bɔ é ná cí hun ɖě nyí bɔ è sinsɛn bónú è ma ko nyi su nú hun énɛ́ ɔ́ din ǎ, agɔ ɖaxó wɛ ko jɛ é ɔ́, é ná nyí mɔ̌ dandan. Hǔn wɛ ɖɔ nyí ɖɔ nǔ ɖo nǔ ganjí bó nyí vǐ ɔ́ winnyá bɔ nǔ bǐ wɛ sɔgbe dó bɔ kplɔ́n sɔgbe dó bɔ nǔɖé ma lɛ́ wá ján mɛ vo bɔ é nyí afɔ klɛ́nklɛ́n ǎ. É jɛ xá bónú asú xwé xwé ɔ́ ní yi agbɔ̌n jí bó. Ɖó nǔ énɛ́ kɔn e xwé asú ɔ́ tɔn nyí bó nyí éyɛ́ tɔn. Hwɛ è ka tunwun bó mɔ nǔ jɛ wú bǐ ɔ́, è nǎ kpɔ́n mlá ɖɔ din avɔ ɔ́ kún jɛ émí wɛ a? Ɖě avɔ má mlǎmlá bɔ è tɔ ɔ́, é sɔ́ jɛ mɛ jó dó wɛ a? Donc è kpɔ́n cohérence xó énɛ́ mɛ ɔ́, xó ɔ́ ɖó afɔ klɛ́nklɛ́n kpɛɖé. È ka ná kpɔ́n ɖó mɔ̌ wú din bɔ é ná nyí din ɔ́, nǔ wɛ nyí bɔ è sɔ́ slɛ́ akɔ́n jí nyɔ̌nu lɛ́ɛ kabǐ súnnu lɛ́ɛ bɔ din ɔ́, é yi kɔn din ɔ́, kú jɛ́n è nǎ kú wɛ lɛ́ nyí mɔ̌ ǎ. Hǔn ká ɖě si wá, bɔ énɛ́ ná tɛ ó tunwun súnnu, bó ná lɛ́ ɖó xwe ɖé ɔ́, è hɛn ná da asú fɛɛ, bɔ é ná nyí vǐví, bó ná lɛ́ nyí fífá nú mɛ. Hǔn è si trancher question blɔ lě jɛ́n lě jɛ́n ná nyí ɔ́, è ɖɔ mɔ̌ hǔn, è sɔ́ nǔ ɖó hǔn jí nú mɛ lɛ́ɛ nɛ́. É ná cɛ nú mi, dotóogán. Ní nɔ kléwún. Má nɔ kléwún. Xó énɛ́ ɔ́ din ɔ́, sin ɖě ná ɖó ná ɔ́, é sin nyí ɖokpó ǎ. Ní é ná nyɔ́, bɔ ɖiɖě nǔ lɛ́ɛ ná nɔ bó ná nyɔ́ ɔ́, é ɖo ganjí ɔ́, súnnu ná tunwun nyɔ̌nu có é ná da yěɖée ǎ. Un bɔ kán fɔ mɛ, dotóogán, ná kan mɛ mi, ɖagbe tɛ́ ka ɖe mɛ? Ɖagbe ɖě ɖ'é mɛ lɛ́ɛ ɔ́ sukpɔ́. Ɖó è nɔ sɛkpɔ́ mɛ din. A mɔ nyɔ̌nu din bɔ é jló we bɔ a sɛkpɔ́ ɛ gidigidi, a tunwun azɔn ɖě ɖ'é wú ǎ. A tunwun ní a nǎ wá dɛ ǎ, ɖó mɛ e mɔ é kpé din bó ɖɔ è nǎ tɔ́n xá ɛ ɔ́, ní è nǎ wá dɛ ɔ́, è nɔ ko tunwun ǎ. Ní è wá da mɛ ɔ́, bɔ mɛ ɔ́ ɖo xɔ mɛ nú mɛ ɔ́, é wɛ è nɔ mɔ ɖɔ lé è ko da asi, alǒ è ko da asú. Hwɛ ɖíe ma tunwun ɖě é ná wá nyí gbɔn sɔ ǎ é, bɔ a ka kán wezun bó jɛ tíntɔ́n xá ɛ jí. A ka tɔ́n xá ɛ fó bɔ tagba wá tíin bɔ a jó e dó ɔ́ lo, bɔ é bló mɔ̌ nú we ɖokpó, we, atɔn, ɛnɛ ɔ́, a nǎ jɛ gbɛtɔ́ xa jí. A ɖo gbɛtɔ́ xa wɛ bó xa gbɛtɔ́ ɖě, we, atɔ́ɔ́n, 10, 20, a ko xa gbɛtɔ́ sukpɔ́. Nǔ ɖě a bɛ̌ ɖo mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wú ɖokpó ɖokpó ɖo gbigbɔ mɛ alǒ ɖo azɔn sín akpáxwé ɔ́, a tunwun ǎ. Nú ní ná nyɔ́ ɔ́, ní mǐ ná jó dó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí dó ɔ́, ní ná nyɔ́ ɔ́, ní ná nyɔ́ wɛ un ɖɔ mɛ. Ní ná nyɔ́ bó ná li ɖagbe jí ɔ́, nyɔ̌nu ná nɔ xwíí, súnnu ná nɔ xwíí, yě jɛ kpɔ́, nǔ ɖě è nɔ ɖu ɖ'é mɛ ɔ́, è nǎ mɔ bó ɖu. É ná cɛ nú. Tatɔ́ ce nɔ ɖɔ mɛ jí, ní ɖɔ nǔsúnnú ɖo ado jí, bó ɖo agbǎn hun wɛ, bɔ a ɖo pressé bó ɖɔ émí ná nu dandan, bó ba bó nu ɔ́, ní nǔsúnnú wá bí bó fá, é fá gúdo ɔ́, a ɖɔ émí ná ɖɔ ɖɛ̌ towe ko fyɔ́, azɔn si vivi ná ǎ. Xó ɔ́ nɛ́. É ná cɛ nú dotóogán. Ɖagbe ɖě ɖ'é mɛ mi ní nɔ kléwún. Ɖagbe nɔ. Ɛ nɔ gbejí. Ɛ gbejí ɔ́, ɖagbe ɖ'é mɛ sukpɔ́ kpɛɖé nɛ́ un ko ɖɔ ayǐ nɛ́. Súnnu ɖě tíin din bɔ mǐ ná ɖɔ a ja asi da gbé bɔ nyɔ̌nu e da gbé a ja é ɔ́, é ɖo alɔ jí, é tunwun súnnu kpɔ́n gbeɖé ǎ, bɔ é ná vɛ́ n'i kpɔ́n ǎ. Súnnu bǐ wɛ ná víví ná, è nǎ gban ɖo nyɛ gɔ́n, bó ná alɔ jí ní nɔ gban. Ani wú súnnu hwɛ ka bló mɔ̌ yi jí bɔ é ɖɔ é víví nú émí, súnnu ɖě kún yi gɔ̌n tɔn bó hɛn kú yi jǐ kpɔ́n ó? Nǔ ɖagbe wɛ nyí, bɔ mǐ ɖó ná kplɔ́n vǐ lɛ́ɛ bǐ, ɖó é nyí nǔ bó gban súnnu ɖě nukún mɛ ǎ. Súnnu ɖé lɛ́ɛ si tíin, bó wá ma asi yětɔn ɖo alɔ jí ɔ́, yě ɖɔ jlɛ, bó ná ɖɔ é kún nyɔ́ nukún émítɔn mɛ ó, é bló problème yětɔn. Amɔ̌ nǔ ɖagbe wɛ. Ɖagbe e ɖ'é mɛ é ɖokpó ɔ́ nɛ́ nyí ɖɔ nyɔ̌nu énɛ́ docteur ɖɔ zaan ɖé jí nɛ́. A jó hwiɖée dó, bɔ mɛ ɖě ɖɔ kpɔ́n, we ɖɔ kpɔ́n, atɔn ɖɔ kpɔ́n, gěgé ɖɔ kpɔ́n ɔ́, É nɔ jɛ égbé din bɔ mǐ nɔ mɔ hǔn bɔ súnnu lɛ́ɛ nɔ jɛ asi da gbé bɔ è nɔ tɛ́ hǔn dó xomɛ nú asi yětɔn. Mɛ̌ ka nyí mɛ e gɔ́n a gbɔn kpɔ́n é? Bɔ hwenu ɖě a yá nu bo yi ɖɔ xó a nǎ ɖɔ é ɔ́, nǔ e ɖo tagba ná dɔn wá nú we sín zǎnzǎn káká yi gbada é nɛ́. Hwenɛ́nu wɛ wǔhwán nɔ lɛ́ syɛ́n nú súnnu lɛ́ɛ titewungbe. Hǔn, hwenu e a nyǐ mɛ bo ma ko dan kpɔ́n ǎ, bó nyí nyɔ̌nu, bó hɛn hwiɖée ɖó alɔ jí titewungbe bó wá da asú we ɔ́, è nɔ ɖo le tɔn jɛ́n wɛ. Ɖó étɛ́wú? Súnnu ɖokpó géé nɛ́ wɛ tɔ́n avɔ ɖɔ alin towe. É ná víví nú súnnu ɔ́ lɔ, yovó lɛ́ɛ nɔ ylɔ́ fierté, bɔ xomɛ ná nɔ hun i. Hwemɛ ɖésú nyɔ̌nu é ná nyí wi ɖo ta nú we, wi ɖo ta nú we bɔ a dan kpɔ́n titewungbe ǎ. Un ɖɔ xó nú mɛɖé ayisɔnmɔ. Mǐ ɖo xó ɖɔ bɔ é ka nyí mɛɖé bɔ é nɔ dán kpɛɖé, gɔ̌n ce wá xó ɖɔ mǐ ɖe bɔ un ɖo nǔ kplɔ́n ɛ wɛ. Bɔ un ɖɔ hwenu e súnnu ɖé ka ɖɔ xó nú we din bɔ a yí gbe bó ná da ɛ, bɔ a ka ko dán hwiɖée titewungbe bɔ súnnu ɔ́ ɖɔ émí ná kplá we bɔ mi ná yi ɖu nǔ ɖo restaurant ɖé, bɔ a ylɔ́ mì din ɔ́ bó nǎ ɖu wɛ é ɔ́, mɛ e wá restaurant fínɛ́ bó ja nǔ ɖu gbé tɛntɛn bó nyí súnnu bɔ é hɛn nyɔ̌nu é ɔ́, vlɔ́ ɖó we tɔn kpó hwi kpó kó mlɔ́ ayǐ. Lě nǎ ka ná ɖɔ gbɔn nú asú towe ɖésú e kpó hwi kpó wá fínɛ́, nǎ ka ná ɖɔ gbɔn nú é jí? A sixú mɔ hlɔ̌nhlɔ́n bó nɔ fínɛ́ bó ɖu nǔ énɛ́ bɔ é yi kɔ nú we a? Bɔ é ɖɔ é ná vɛ́ wǔ. Lé mì kpɔ́n aɖisí ɔ́, mì ná nɔ mɔ Jǎan, mì kpɔ́n amyɔ ɔ́, mì ná mɔ Jaki, mì kpɔ́n gǔdo ɔ́, mì ná mɔ Zǐnsú ɔ́. Émí ná ɖibla ɖɔ nú súnnu ɔ́ ɖɔ ní cí te bónú è nǎ yi ɖu nǔ ɔ́ ɖo fí ɖěvo. Bɔ un ɖɔ yě nɛ́, nyanya e ɖo nǔ énɛ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, ɖokpó nɛ́ a ɖɔ nɛ́ lɛ́ɛ jí. É wɛ zɔ́n vǐ lɛ́ɛ ɖó ná hɛn yěɖée. É ná cɛ nú mi, ná jí nɔ sɛgbé ɖe. Nyɔ̌ná e ɖ'é mɛ nɛ́ ayi nɔ jɛ ayǐ. Ɖó hwenu a ma tunwun nǔ dín ǎ, a nɔ kpé nukún ɖó nǔ e è sɔ́ nú we ɔ́ wú. Ayi nɔ xwe tɛ́, ayi nɔ jɛ ayǐ bɔ è nɔ mɔ ɖɔ énɛ́ ɔ́ wɛ nyí émítɔn, énɛ́ ɔ́ wɛ émí ná xo kan dó bó ná jɛ nyǐkɔ ɖé kɔn. Hwenu e ɖě ko tíin, ɖě ko tíin bó ko nyí afɔ klɛ́nklɛ́n, afɔ klɛ́nklɛ́n bǐ ma nyí yɛ̌yinu nɛ́. Afɔ ɔ́ ɖě tíin bɔ è nɔ klɛ́n bɔ é nɔ xo akpa mɛ, bɔ vǐvɛ́ énɛ́ nɔ ɖo lanmɛ kpɛɖé. Afɔ ɔ́ ɖě tíin bɔ è nɔ klɛ́n bɔ è sixú nɔ ɖɔ tɔn lɔ ǎ, bɔ è nɔ dindɔn wɛ yɛ́yɛ́ káká bó ná yi sɔgbe ɖó é nyɔ́ ɔ́ jí. Hǔn ényí ma ko klɛ́n afɔ énɛ́ lɛ́ɛ ǎ, bó mɔ dɛ jɛ́n dɛ bó wá yi mɔ mɛ e sɔgbe xá mɛ é ɔ́, é nɔ cí lo nɛ́ gbɛzán mɛtɔn jɛ ali jí nɛ́. Wɛ zɔ́n didɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ é nɔ ná concentration nyɔ̌nu, é ná hwɛhwíhwɛ́ nyɔ̌nu, é ná hǔnkúkú nyɔ̌nu, bó ná súnnu ɔ́ ɖésú, bɔ nǔɖé nyí yětɔn ɔ́, yě nɔ tɔ, avɔ ɖé wɛ nyí ɔ́, yě nɔ nɔ kpɔ́ bó nɔ tɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖó kpɔ́. Lo wɛ ka nyí mɔ̌ jɛ́n mɛ se yi ɖo ǎ mɛ. Ɖó è ɖɔ ɖě hǔn, è ɖɔ ɖě mɛ, bóyá nǔkanbyɔ́ mɛ mitɔn ɔ́, é ko nyi ta fínɛ́ dandan ǎ. Amɔ̌ é nyɔ̌nu ɔ́ kó ɖo alɔ jí bó yi asú xwé ɔ́ jɛ́n nǔ bǐ ko nyɔ́ ɔ́, é nɔ yi jɛ kɔn bɔ é nɔ lɛ́ vlɛ́ ɖě hweɖénu loo. É ná cɛ nú dotóogán. Nyanya tɛ́ ka ɖe ɔ́, énɛ́ nyɔ́ víví nu bɔ mǐ ɖɔ din káká nɛ́. Hǔn é jɛ dɔ̌n ɖiɖe nɔ e sɛ́gbéɖé ján vlɔ́n kan ná zán ɖé din ɔ́. Nyanya tɛ́ ɖe é yi jɛ dɔ̌n ɔ́, nɛ̌ kó nɔ cí gbɛn hwenɛ́? Ní ɖo alɔ jí bó yi asú xwé ɔ́, nyanya ɖě hɛn ná nɔ mɛ ɔ́, é ɖɔ mǐ ɖe yi. Mǐ wá mɔ, mǐ mɛ dotóo lɛ́ɛ mǐ nɔ mɔ ɖɔ nyɔ̌nu ɖě kanfla, nyɔ̌nu ɖě ma sɛkpɔ́ súnnu kpɔ́n ǎ, yě nɔ kpé wú nɔ wlí bo nú nyɔ̌nu xwé yětɔn ganjí ǎ. Énɛ́ ɔ́ nɔ zɔ́n bɔ gěgé tɔn yětɔn nɔ wá yi asú xwé, bɔ yě nɔ ɖo alɔ jí pɛ́pɛ́pɛ́, bɔ azɔn nɔ wá ɖo fínɛ́. Kanfla, azɔnkwín lɛ́ɛ nɔ nɔ fínɛ́ bɔ yovó ɖɔ infection. Infection nɔ nɔ fínɛ́ bɔ énɛ́ ɔ́ nɔ wá nyí tagba nú yě hweɖélɛ́nu, yě ná dó mɔ xo bo ji vǐ. Gǎn énɛ́ ɔ́ nɔ wá xo, hwɛ̌ có yě nɔ wá jɛ hwɛzɔn ɔ́ jí, fí ɖě ná gbɔn bó ná ba amasin bó zán káká bó ná mɔ yěɖée mɛ ɔ́ nɔ vɛ́ wǔ. Ní nǔ ná nyɔ́, vǐ ɖě ɖo mɔ̌ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ yětɔn, tɔ́ yětɔn kpó nɔ yětɔn kpó ɖó ná nɔ kpé nukún dó yě wú, bó ná kplá yě dotóxwé, bɔ è nǎ zán amasin, bó ná è nǎ kpɔ́n nyɔ̌nu xwé yětɔn, bó ná kpɔ́n avlavɔ azɔnkwín ɖé ɖo fínɛ́ a jí, bɔ è mɔ azɔn ɖé ɔ́, è nǎ ba amasin dó bɔ nǔ bǐ ná xwɛ. Un ná kanbyɔ́ mi ɖɔ ɖo súnnu sín akpá jí xwé ɔ́, ɖó mi ma mɔ ɖɔ jɛ́n nǔ dó wɛ mǐ nɔ ba. Ganjí. Xó wɛ mǐ nɔ se bó nɔ azé bó nɔ sɔ́ tɛ́ nú mǐ. Nyɔ̌nu tɔn ni ɖɔ nɛ́, súnnu tɔn wɛ xwé. Súnnu sín akpá jí ɔ́, mǐ se xó ɖé lɛ́ɛ bɔ mi ka nyí dotóogán, mi ná tɛ́nkpɔ́n bó vlɔ́n kan ná nú mì. Súnnu sín akpá, nyɔ̌nu xwé sín akpá xwé tɔn ni ɖɔ nɛ́. Súnnu sín akpá xwé tɔn énɛ́ ɔ́ ɖo tají. Kanfla, un ko yí azinzɔnnɔ gěgé, nyɔ̌nu, bɔ è nɔ wá mɔ mì kpódó avǐ kpó. Bɔ docteur ma tunwun nɛ́, bɔ un ɖɔ étɛ́ jɔ, ɖó yě ko wá gɔ̌n ce bɔ un ko ná yě wěma. Yovó ɖɔ certificat prénuptial, ɖó hwɛ̌ có yě ná yi wlí alɔ ɔ́, mǐdɛɛ nɔ ná wěma bó ɖɔ que mǐ gbéjé yě kpɔ́n. Étɛ́ mǐ ko nɔ gbéjé kpɔ́n? Mǐ nɔ ɖo axomɔ ná kpɔ́n azɔn nyanya ɖé lɛ́ɛ ɖo yě wú wá jí. Yě hɛn yě ná nɔ kpɔ́ wá jí. Bɔ mǐ nɔ ná wěma yě énɛ́ ɔ́ yě. Mǐ ko nɔ kpɔ́n ká bó nɔ kpɔ́n súnnu xwé ɔ́ ǎ. Bɔ din ɔ́, yě nɔ wá xwé tɔn bó ɖɔ que súnnu ɔ́ kún ɖó súnnuxwé ó. Súnnuxwé ɔ́ ɖo kpɛví. Hweɖélɛ́nu nyɔ̌nu lɛ́ɛ é kló dín, dagba nyɔ̌nu lɛ́ɛ dagba dín, mì kún sixú supporter ó. Mɛ ɖě lɛ́ɛ mɛ sukpɔ́ nɔ wá bó nɔ ɖɔ ké hwe, é kún sixú kpé nǔɖé wú ó. É ka wá cí mɔ̌ ɔ́, alɔ ɖíe ko wlí e, nɛ̌ é kɔn nɔ bló énɛ́ ɔ́ gbɔn? Donc é nɔ wá vɛ́ wǔ, énɛ́ nɔ wá vɛ́ wǔ. Énɛ́ ɔ́ zɔ́n din bɔ ní é ná nyɔ́ ɔ́, mǐ ɖo mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ kpɔ́n wɛ ɔ́, mǐ nɔ tɛ́nkpɔ́n bó nɔ gbéjé kpɔ́n káká bó nɔ kpɔ́n súnnuxwé nú yě. É ná cɛ, mǐ ná wá lɛ̌ngbɔ́nyitɔ́ mǐtɔn gɔ́n. É ɖɔ dotóogán ɖɔ xó din ɔ́, é ɖɔ è nɔ mɔ kété ɖě ɔ́ bɔ é nɔ hwe bǐ. Bɔ é kún tɛ nɔ su afɔ gbá nú mɛ ó. Mi kánflá mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ, mi ná alɔ sɔn alɔ mɛ nú mɛ e jɛ wɛ. Mi zé kɛ mi, hwɛndo ná fá kan tɔn, mi nɔ xo mi ma tɔn a? É ka ɖo mɔ̌ bɔ alɔ nɛ́ ka wlí nɛ́, nɛ̌ é ka sixú bló gbɔn hwenɛ́nu? É nyɔ́, nɔ e un dó kú nú we. Un ɖɔ lé alɔwlíwlí ɔ́, é kún nyí nǔ e cí te bo yi bló ó. Nǔ wɛ nyí bɔ è nɔ to titewungbe tɔn, bɔ fí susu ɔ́, ée nyɛ tunwun mɛ̌ un ɖo gɔ̌n ce ɔ́, è nɔ ɖó mɛkpládótɔ́, mɛ e ná kplá mì dó ɖo súnnu mɛ, ɖo nyɔ̌nu mɛ, mɛ e ná kplá nyɔ̌nu dó, mɛ e ná kplá súnnu dó. Bɔ hwenu e mi mɔ miɖée bɔ é nyɔ́ nukún mitɔn mɛ, bɔ mi ná da miɖée jɛ́n, yě ko ɖo mi gúdo. Òkplɔ́n e jɛ xá é ɔ́, è nǎ ɖo mi ná wɛ. Alɔkpa e mi ná nɔ bó wá da miɖée ɔ́, mi ná nɔ ganjí é, è nǎ ɖo mi ná wɛ. Azɔ̌ énɛ́ ɔ́ sín dali ɔ́, nǔ e wa nú e nyɔ̌nu ɔ́ nyí ɔ́, nyɔ̌nu e ɖo gǔdo tɔn é ɔ́, é ko tunwun. Nú nyɔ̌nu e jɛ alɔ wlí gbé ma zé ɖé dó xɔ ó, zé ɖé hwlá ɔ́, é ko tunwun. Súnnu ɔ́ ɖésú sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖo nǔ ganjí ɔ́, súnnu e ɖo mɛ kplá dó é ɔ́, nǔ e nyí súnnu ɔ́ tɔn é ko tunwun. Ɖiɖée è mɔ nɔ sixú ɖó nǔvú nú avocat mɛtɔn gbeɖé, abǐ dotóo mɛtɔn gbeɖé ǎ, ɖó a ɖo azɔn jɛ bó yi ɖó adingban nú dotóo hǔn, ná kú a ɖe nɛ́. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n mɛkpládótɔ́ ɖo alɔwlíwlí sín dali ɔ́, è ma ná ɖó adingban n'i gbeɖé gbeɖé ǎ, bó ná ɖɔ nǔ e ɖo mɛ wú é bǐ. Hǔn hwenu e súnnu ɔ́ tunwun ɖɔ é ɖo wǔtu émítɔn, bɔ súnnuxwé émítɔn ɔ́, nǔ kpɛví gɛ́ngɛ́nɛ́gɛ́n ɖé wɛ é ɔ́, é ná ko tínmɛ nú mɛkpládótɔ́ tɔn, bó ná ɖɔ lě cí lě, bɔ ɖě wɛ è nǎ sixú bló gbɔn ɔ́, éyɛ́ ná ko ɖe wě tɔn xá ɛ. Mɛ ɖé wɛ é ná yi mɔ d'é wú ɔ́, è nǎ ɖe wě tɔn xá ɛ. Ɖěe è nɔ wa nǔ mɔ̌hunkɔtɔn gbɔn é ɔ́, dotóo lɛ́ɛ, yě tunwun ganjí, bɔ é byɔ́ alɔ nú yě. É ná cɛ mi, é ná cɛ mi, nɔ e sɛgbé. Xó ɔ́ nɛ́ ɖo mɔ̌ bɔ nǔ ɔ́ ka ɖo mɔ̌ bɔ é ka ɖɔ ǎ. Ganjí, mi a sɔ́ kɛ mì bó có ná wá nǔ ɖo mɔ̌ bɔ è ma ɖɔ ǎ jí ɔ́, wǔvɛ́ e hɛn ná nɔ, è tunwun súnnu ǎ, è tunwun nyɔ̌nu ǎ, bó yi da asú ɔ́, wǔvɛ́ kléwún e hɛn ná nɔ mɛ ɔ́, má sɔ́ nu ɖ'é jí kléwún hwɛ̌ cóbó yi ɖě ɔ́ jí nɛ́ nyí ɖɔ jɛ ɖé. È tunwun mɛɖée ǎ, è ko sɛkpɔ́ mɛɖée ǎ, bó ka yi da asú ɔ́, énɛ́ ɔ́ ɖó ná nyí ɖɔ jɛ ɖé, è ma tunwun nǔ e nyí súnnu ɔ́, è ma ka tunwun nǔ e nyí nyɔ̌nu ɔ́ ǎ. Ɖó nǔnywɛ́ ɔ́, é ɖo ayi mɛ có ɖo walɔ mɛ. È yi zan jí ǎ nyí ɖokpó. Amɔ̌ é ka ná nɔ asúxwé bó ka ná wlí yɛ̌ nú asú mɛtɔn ɔ́, afɔ e ɖe é, nǔ e ka ko é, lě e ka sɔ́ nǔ gbɔn é, lě e ka nɔ akpɔ́ xá ɛ bɔ è ka dó alɔ ká wú gbɔn é, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nǔ wɛ nyí bɔ è ka nyí ná tunwun kpɛɖé. Kabǐ nǎ zé ayi mɛtɔn ɖ'é jí. Mɔ xó e ɖɔ è ɖe ɔ́ a? Wɛn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ lɛ́ wá sí dó mɛ. A ko sɛkpɔ́ súnnu ɔ́ kpɔ́n ǎ. Súnnu ɔ́ sɛkpɔ́ nyɔ̌nu ɔ́ kpɔ́n ǎ. Bɔ yɛ̌yi e è ka hɛn ná tunwun ɖo asúxwé ɔ́, a lɛ̌ tunwun ɖěbǔ ǎ. Súnnu ɔ́ lɔ tunwun ɖěbǔ ǎ. Énɛ́ ɔ́ nɔ wá nyí wǔvɛ́. Hǔn gěgé tíin bɔ è nɔ mɔ ɖo súnnu kpó nyɔ̌nu kpó ɖě ma tunwun yěɖée ɖěbǔ ɖěbǔ ǎ, bó yi jɛ kpɔ́ ɔ́, yě nɔ cí jǒnɔ nú yěɖée. Mɛkpládótɔ́ e daá ɖɔ din é ɔ́, é nyí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nɔ gúdo wɛ wlí yɛ̌yi tawun. É ɖíe ma ko nǔ ɔ́ kɔn yi wɛ ɖ'ayǐ ǎ é. Mɛɖé ka sɔ́ ayi tɔn ɖ'é jí ɖɔ bó ka gbɔ to gbɔn lě, to gbɔn lě kpɛɖé ǎ, bɔ é lɛ́ wá cí nǔɖé kpowun n'i ɖɔhun ɔ́, hǔn nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ ɖo kpɔ́ bó nɔ sí yěɖée pɛ́pɛ́, amɔ̌ kɔn ɖokpɔ́ ɖé tíin bó nɔ klɛ́n afɔ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Bɔ é ɖo vɛ̌ná vɛ́ná bɔ é ná tɛ nyí ɖɔ ɖiɖɔ wɛ ɖe blɔ mi dɛ mi dɛ ɔ́, è ma ka dɛ xlonɔ tɔn ó kánflán. È nǐ dɛ kpo ayi kpó ɖo gbɛ ko hun nukún, bɔ nǔ bǐ ɖo alɔkpa ɖé alɔkpa ɖé bónú a sú nukún lě bɔ é nyí hwi jɛ́n é ɖo tlélélé bó ná ma yi kpɔ́n bó ba nǔnywɛ́ kpɛɖé kpɛɖé gɔ́ nǔnywɛ́ bó ná vǐví foyer towe ǎ. È nǎ ɖo alɔ ɔ́ jí pɛ́ɛ́ cóbɔ é ná nyí wǔvɛ́ ɖaxó nú foyer ɔ́. Nyɔ̌nu gěgé tíin bó kɔn nɔ wá mǐ gɔ́n, bó nɔ wá ɖó xó we lɛ́ɛ te ɖo alɔ jí nɔ sín akpáxwé. Nyɔ̌nu e ɖo alɔ jí bó yi da asú ɔ́ nɔ ɖó nukún ɖɔ asú émítɔn ɔ́, é ná nɔ xɔ nú émí dɔkun ɖaxó ɖɔhun. É cí ɖě ɖo axɔ́ ɖaxó ɖé bɔ è dǒ kɔ nú súnnu ɔ́ ɖɔhun. Bɔ axɔ́ énɛ́ ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɔ mɔ ɖɔ é kún nɔ sú vɔ́ ó. Bɔ súnnu ɔ́ avlafo wá jɛ afɔ ɖé lɛ́ɛ ɖe jí ɔ́, é nɔ nyí xwlékpɔ́n ɖaxó nú nyɔ̌nu ɔ́. Bɔ é ná cí nǔ ɖɔ é ɖu axɔ́ ɖé d'é bɔ bó lɛ́ táfú gɔ́ ná. Tɛ́ ɖɔ un ka ɖe bó ɖɔ é? Súnnu lɛ́ɛ nɔ ɖo ayǐ bɔ nǔ wá jló yě. Bɔ mɛ e xwé gbe nɔ mɔ ɖɔ ní ba nǔ kpɛɖé gɔ́ ná. Kabǐ é ná ma ba nǔ ɖó jǐ tɔn ǎ, é kɔn nɔ jɛ afɔ ɖé afɔ ɖé ɖe jí, nǔ nɔ jɛ jló kɔ́xota jí. Nyɔ̌nu e ɖo alɔ jí ɔ́ nɔ vɛ́ n'i tawun. Ɖó é nɔ cí nǔ ɖɔ afɔ ɖagbe ɔ́ bǐ nɛ́ éyɛ́ ka ɖe nɛ́, bɔ ɖě ka ná ɖe bó dó xɔ susu n'i ɔ́, è lɛ́ wá ta afɔ jǐ tɔn. Dépression nɛ́ nɔ compliqué kpɛɖé. Hǔn mɛ kplá dó tɔ́ e ɖɔ ɖě lɛ́ɛ ɔ́, nǔ wɛ nyí bɔ è nǎ sɔ́ nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín ayi ɖó nǔɖé lɛ́ɛ jí, bó ka lɛ́ wa azɔ̌ xá súnnu lɛ́ɛ ɖo nǔɖé lɛ́ɛ kɔn ɖɔ è vɛ̌ kó dɛ bó lɛ́ hɛn asi yětɔn lɛ́ɛ ganjí. Amɔ̌ nyɔ̌nu ɔ́ ɖésú è nǎ sɔ́ ayi tɔn ɖ'é jí ɖɔ avla nɔ fo ayi mɛtɔn mɛ, a ma mɔ mɛ ɖě ɔ́ sín ayi mɛ ǎ. Amɔ̌ alɔ jí nɔ nyí dandan bǐ jɛ́n è nǎ xɔ nú mɛ, bó nɛ́ ma ko wá yi xɔ yi kpé bǐ ǎ, hwɛ ná ko lɛ́ bɛ́ azɔn ɖaxó ɖě ɔ́, é ná cí nǔ wa dó mɛɖée ɖɔhun. Có ná wá nǔkanbyɔ́ mɛtɔn e ɖɔ nǔ ɔ́ hwe bɔ è wǎ yi mɔ ɔ́, nǔ ɔ́ hwe bónú ényí è blɛ̌ mɛ ɖě ɔ́ wɛ ɔ́, é gbɔn vo. Amɔ̌ nǔ ɔ́ hwe bónú ényí gbɛ wɛ ɖó nyi mɔ̌ bɔ mɛ ɖésú ɖo ayixa kan d'é wú wɛ, bɔ ayixa bɔ è ko mɔ solution ɖé ǎ, bó ka ko ɖɔ kpɛɖé, hwe lɛ́ɛ tɛnmɛ gbɛtɔ́ nɔ xó ɖɔ nú mǐ ɔ́, mǐ nɔ se ǎ. Súnnu ɔ́ sixú ɖiɖɔ wɛ fɛɛ cóbɔ è ɖǒtó yi ba ɖě mɛ ǎ. Ati mɛ kplá dó tɔ́ lɛ́ɛ, ati nyɔ̌nu e dagbe ja é. Hwe lɛ́ɛ tíin bɔ bolɔ e ɖo wútu tɔn ɔ́, é ɖo tíntín mɛ wɛ fɛɛ có è ka zé ayi ɖ'é jí ǎ. Ayi yá wǔ fɛ́ sɔ́ ǎ. Ayi yá wǔ fɛ́ sɔ́ ǎ. Ɖó nǔ ɔ́ ɖíe ma nyɔ́ ɖɔ gblagada mɔ̌ ǎ é. Hǔn ayi yá wǔ fɛ́ sɔ́ ǎ. Hǔn ayi ma yá wǔ fɛ́ sɔ́ ǎ, é ka ɖɔ kpɛɖé sín. Bɔ é ka yi mɔ, è hɛn ná yi agbɔ̌n jí bó kan ayixa d'é wú. Un lɛ́ kɔ wá dotóo gán gɔ́n. Dotóo gán, nɛ̌ xó ɖɔ mi ɖe din é ɔ́, étɛ́ wɛ ka nɔ zɔ́n nǔ ɔ́? Azɔn wɛ nɔ nyí a? Hwenu e nyɔ̌nu ɔ́ mɔ xo ɔ́ wɛ é nu amasin ɖé kabǐ é ɖó walɔ ɖé bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wá jɛ a? Xókanbyɔ́ énɛ́, xókanbyɔ́ ɖagbe wɛ. Súnnu xwé kpódó nyɔ̌nu xwé ɖě nɔ wá cí gbɔn káká bó nɔ wá tɔ́n bó nɔ nyí nǔ bɔ mǐ nɔ zán ɔ́, súnnu sín sin ɖé lɛ́ɛ tíin bó nɔ nɔ gbɛtɔ́ wú, bɔ ɖo súnnu lɛ́ɛ gɔ́n ɔ́, acikwín we lɛ́ɛ wɛ nɔ tɔ́n sin énɛ́ ɔ́, bɔ ɖo nyɔ̌nu gɔ́n, vǐkwínnánú we lɛ́ɛ wɛ nɔ tɔ́n sin énɛ́ ɔ́. Hwenu ɖě mǐ ko ɖo nɔ mǐtɔn sín xomɛ, hwɛ̌ có ní mi tunwun ɖɔ súnnu kpó nyɔ̌nu kpó ɔ́, ɖo bǐbɛ́nu ɔ́, nǔ ɖokpó wɛ mǐ nɔ nyí, bɔ mǐ wá jɛ aliklántɛn ɖé, bɔ mɛ e ná zé súnnu sín ali ɔ́ nɔ zé súnnu sín ali, mɛ e ná zé nyɔ̌nu sín ali ɔ́ nɔ zé nyɔ̌nu sín ali. Sin énɛ́ lɛ́ɛ wɛ nɔ zɔ́n bɔ mǐ nɔ zé ali énɛ́ lɛ́ɛ. Mɛ súnnu ɖě nɔ ɖó kan kpɛví mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, hwenu ɖě è zé súnnu sín ali ɔ́, bɔ súnnu sín sin ɔ́ xwedó lanmɛ nú nyɔ̌nu ɔ́, alǒ nyɔ̌nu sín sin ɔ́ hú gǎn lanmɛ nú nyɔ̌nu ɔ́, é ná zé ali ɔ́ bɔ nǔ ɖě ná tɔ́n ganjí lɛ́ɛ ɔ́ sɔ́ nɔ tɔ́n ganjí ǎ. Mi mɔ kún jɛ wa. Étɛ́wútu wɛ un ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ? Nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě ɖó xo ɔ́, yě nɔ zán ní ɖɔ xo ɔ́ ɖo jɛ tagba dó nú yě jí ɔ́, nyɔ̌nu sín sin ɔ́ wɛ yě nɔ zán bó nɔ dó nú yě, bónú adɔgo ní mɔ tɛn bó dó nɔ te. Kanfla énɛ́ lɛ́ɛ ɖ'é mɛ. Wegɔ́ ɔ́, égbé din ɔ́, nǔɖuɖu ɖě mǐ nɔ ɖu lɛ́ɛ, lan ɖě è nɔ sa nú mǐ lɛ́ɛ, kokló gongologolo lɛ́ɛ, Goliath, kokló énɛ́ lɛ́ɛ. Kanfla hweví mǐtɔn ɖě è nɔ nyi lɛ́ɛ, è nɔ dó nyɔ̌nu sín sin ɔ́ ní, è nɔ ɖɔ œstrogène. È nɔ dó nú yě bónú è ní mɔ tɛn bó dó yá wǔ sá vɔ̌ bónú è ní mɔ sá kokló tɔn. È dó nú yě ɔ́ bléwún è nɔ su, è zé semaine we din ɔ́, è nǎ mɔ yě vlɔnvlɔnvlɔn, kokló énɛ́ lɛ́ɛ ko ɖó. Donc énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è ɖo énɛ́ lɛ́ɛ ɖu wɛ ɔ́, nyɔ̌nu sín sin ɔ́ nɔ hú gǎn lanmɛ nú yě. Bɔ hwenu ɖě vǐ súnnu wá ɖo xomɛ nú yě bó ná zé súnnu sín ali ɔ́, sin ɔ́ nɔ xwedó, súnnu sín sin ɔ́ é nɔ kpé wú bó nɔ hú gǎn nyɔ̌nu sín sin ɔ́ wú ǎ. É nɔ wá zɔ́n bɔ formation sɔ́ nɔ wá kpé ǎ. Ajɔxá lɛ́ɛ sɔ́ nɔ sɔgbe ganjí ǎ. Bɔ è nɔ ji vǐ bɔ súnnu sín kan ɔ́ ná xwi bó ɖo píwúnpíwún. Hweɖélɛ́nu ɔ́, mi ní tɛ mɔ acikwín lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ xwi káká bó ɖo píwúnpíwún bó ɖo xwi bó ɖo kpɛví. Bɔ è susu jí ɔ́, è nɔ kló bó nɔ mɔ lanmɛ vlonvlon ɖi nyɔ̌nu ɖɔhun. Súnnu ka wɛ. É ɖo mɔ̌ ɔ́, ɖo kpɛví mɛ ɖokpó é wɛ è ɖǒ ná sɔ́ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wá mǐdɛɛ lɛ́ɛ gɔ́n, mǐ mɛ andrologue lɛ́ɛ. Azɔ̌ mǐtɔn wa ɖě mǐ nɔ wa, andrologue, azɔ̌ énɛ́ mǐdɛɛ mǐ nɔ wa. Súnnu xwé mɔzɔn lɛ́ɛ mǐ nɔ kpɔ́n. Mǐ kpɔ́n bɔ mǐ gbéjé bó ɖa sin énɛ́ lɛ́ɛ kpɔ́n bó mɔ ɖɔ lé que á, súnnu sín sin ɔ́ é yi do dín, bɔ nyɔ̌nu sín sin ɔ́ sukpɔ́ lɛ́ɛ mɛ, mɛ ɔ́ ka nyí súnnu nɛ́ ɔ́, mǐ nɔ bló traitement ɖé mǐ ná bló ná káká bɔ nǔ lɛ́ɛ nɔ wá tɛn yětɔn mɛ. Ma wá dó hwenu, hwenu gbigbɔ ná dó wá dotóxwé ɔ́, é wɛ nɔ zɔ́n bɔ è nɔ wá sú bɔ é nɔ cí mɔ̌. Nǔ ná kanbyɔ́ mi. Un tínmɛ ganjí a? Nǔ ná kanbyɔ́ mi ɖe ɔ́. Un ko mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi gbɔ má nɔ dotógán mǐtɔn gɔ́n títí kɔ ní kpɛɖé. Dotógán, bɔ nǔ ka ɖo mɔ̌ nú ɔ́ nɛ́ ko hwe bɔ mǐ mɔ nɛ́. Bɔ ɖě e ka su ɔ́, é nɔ cí dɔ̌n bɔ è hɛn ná ɖe tɔn wɛ a? Alǒ É ko cí mɔ̌ bɔ jɛ́n cí é sɔ́ ɖó nǔ ɖěbǔ bɔ è wa ná. Ní è yá wǔ wá dotóxwé bɔ mǐ kpɔ́n yě ɔ́, mǐ nɔ bló amasin nú yě káká bɔ é nɔ kpɔ́n te. Káká jɛ xwe nabí mɔ̌? Káká jɛ xwe 20 mɔ̌, xwe 20, xwe 25, káká jɛ xwe 30, mǐ hɛn mǐ ná forcer kpɛɖé. Mais mɛ e ɖó xwe 40 ɔ́, mǐ sɔ́ nɔ kpé wú ǎ. Ɖó amasin énɛ́ lɛ́ɛ zínzán ɖo xwe 40 jɛ gúdo ɔ́, é nɔ hɛn cancer afɔ ná sín kplétɛn tɔn wá, cancer prostate tɔn wá. Énɛ́ zɔ́n bɔ mǐ nɔ zán ɖo bɛ́ sín xwe 40 sɔ́ yi ɔ́, mǐ nɔ bló ǎ. Hǔn xó e mi ɖɔ din ɔ́ ɖó gbɔn jɛmɛ tɔn, è hɛn ná dɔn tɔn, é nɔ cí dɔ̌n wɛ a, alǒ? Éo, mǐ nɔ bló zán amasin bɔ é ná su, é ná su. É hwe wɛ sín, é hwe bɔ é nɔ hwe bó nɔ cí kpɛví, bɔ mǐ jɛ amasin zán jí ɔ́, é ná kló káká bó ɖiga, bó sá vɔ̌ kpɛɖé bónú è nǐ mɔ zán. É ná jɛ ba ɖé mɛ, é ná sɔ. Mǐ ko traité, é ɖo kpɛví ɔ́, bɔ yě bló traitement ɔ́, é nɔ kló ganjí bó nɔ sá vɔ̌ ganjí wɛ mɛ. É ná lɛ́ kɔ wá bǐ. É nyɔ́, nyɔ̌nu xoxótɔ́ lɛ́ɛ mi zé kɛ mǐ mɛ. Un ɖo sɔ́kɛ́ byɔ́ wɛ jɛ́n ɖó mi. Hwɛndo ná fá, hwɛndo ná fá, kan tɔn wɛ mǐ nɔ xo, mi ma tunwun a? Ɖó xó ɔ́ wá ɖo mǐ gɔ́n wɛ bɔ wá hɛn hǔn nú mǐ kpɛɖé bɔ mǐ ɖɔ mǐ ná sɔ́ atɛ bó ná ylɔ́ dotóogán ɖé kpó mɛ e sin kpé wú bó ɖɔ xá mǐ lɛ́ɛ kpó, é ka ná cɛ nú mi. Lɛ̌ngbɔ́xɔtɔ́. Xó towe bó dotóogán tínmɛ káká sɔ́ yi jɛ fí ba énɛ́ mɛ. É víví nú nyɛ. É tínmɛ káká jɛ ba énɛ́ mɛ din ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ka jɔ, alɔ tɛ́ mǐ jɛ mǐ nɔ ɖu? Kpɛví tɔn, mǐ ko ɖɔ nǔgbó ɔ́, ɖě ko wá nyɛ gɔ́n kpɔ́n ǎ. É sukpɔ́ din ɔ́ gɔ́n wɛ nɔ wá mǐ gɔ́n, bɔ tagba nɔ ɖe kɔn. Un ka se dotóo ɔ́ ɖɔ xó din é ɔ́, ali ɖe nú mɛ wɛ. É nyɔ́, nyɛ tunwun énɛ́ lɔ ganjí gbeɖé ǎ. Má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, nǔ e wɛ é ɖíe. Ényí ɖɔ alɔwlíwlí ɔ́ kpé gǎn, un ɖɔ alɔwlíwlí ɔ́ kpé gǎn, yovo ylɔ́ ɖɔ consommation du mariage. É wɛ nyí ɖɔ ntɛ́ è blǒ nǔ bǐ, bɔ súnnu kpó nyɔ̌nu kpó yi xɔ, lobo mlɔ́ ayǐ bó ɖɔ é ɖo mɔ̌ é ɔ́, xó fó. É ɖɔ é ɖo mɔ̌ xá we, xó fó. Amɔ̌, mi wlí alɔ bó yi xɔ, bɔ é ɖo mɔ̌ é ɔ́ è ɖɔ xá we ǎ ɔ́, alɔwlíwlí ɔ́ wá gan kpíkpé mɛ ǎ. Le mariage n'est pas consommé. É wá gan kpíkpé mɛ ǎ. É ma wá gan kpíkpé mɛ ǎ é ɔ́, mi hɛn miɖée ɔ́ mi ná jó dó. Mi hɛn miɖée ɔ́ mi ná jó dó. Mais nyɛ mɔ ɖɔ ɖě e ɖɔ gbɛn din bɔ éeǒ, é wá jɛ gan ɔ́ mɛ, bɔ è wá kpɔ́n mɛɖée ɔ́, è mɔ ɖɔ súnnu ɔ́ mɔ̌ wɛ ɖe, bɔ nǔ kpɛví ɖé wɛ ɖó bɔ é sixú wa nǔ é ɖó tɛ́ nǔtuntun ce mɛ é cí ɖi nyɔ̌nu xwé ɔ́, gaɖiɖi tɔn ɔ́ nǔjlɛ́kpo 10, nǔjlɛ́kpo ǎ mɛ, centimètre 10 sɔ́ yi 15 sín ga wɛ ɖó. Súnnu ɔ́ tɔn ná bó nyí 5 sɔ́ yi 6 ɔ́, ní kpé nyɔ̌nu ɔ́ bó. Ɖó wǎn wɛ mɛ ɔ́ nyí nú mɛ ɔ́, súnnu ɔ́ nyí nú nyɔ̌nu ɔ́ bɔ yě nyí nú yěɖée. Bɔ din ɔ́, è ka ná mɔ ɖɔ ɖě e ba ɖó gbɛn nyɛ ɖe ɖɔ lé ní nɔ ba mɛ gbɔn é ɔ́, mɔ ɖó mɔ̌ ǎ. Ní ma nyí azɔn bó ɖo súnnu ɔ́ wú ǎ, bó nɔ ba mɛ hǔn, è nǐ kplɔ́n ɛ. Bɔ égbé xɔ́mɛ din ɔ́, mǐ tunwun ɖɔ mɔ yaɖéyaɖé lɛ́ɛ ko wá, bɔ yě lɛ́ tunwun nǔ hú mǐ titewungbe mɛ, ɖó yě ko tunwun nǔ e ɖo gbɛ mɛ fí é bǐ, bó tunwun doyidosɔ́ lɛ́ɛ bǐ tɔn. É ná gɔn súnnu ma tunwun, gɔn nyɔ̌nu ma tunwun din có ka tunwun, é ná tunwun gɔngɔn mɛ tɔn bǐ. Bǐ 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 gbídí bɔ hwi mɛ papa wɛ é ná zé jɛ́n blɛ́ kplɔ́n nǔ e ganjí bɔ xomɛ ná hun we bɔ a ɖɔ fí e hwɛ a tunwun élɔ́ ɖe nya nɛ́. É ná cɛ nú mi. É ná cɛ nú mi. Nǎjinɔ Sɛ́gbéɖé. Súnnu mɔ̌kɔtɔn ɖě adǎn mɔ̌kɔtɔn ka gbo bɔ é hɛn xomɛ, alǒ bɔ è da asi, taglomɛ yětɔn nɛ̌ kɔn nɔ cí gbɔn? É ná cɛ nú mi káká. Có un ná ɖɔ súnnu e súnnuxwe yětɔn hwe zɛ wú, é sukpɔ́ dín ǎ, ɖě nɔ wá tíin wɛ. Amɔ̌ súnnu ɔ́ hǎbǔ ɖe bɔ súnnuxwe ɔ́ hwe zɛ wú ǎ, mɛ è nɔ mɔ ɖɔ é hwe zɛ wú. Bɔ mɛ e nyí ayimɛzɔ́watɔ́, ayinájayǐ tóɖómɛtɔ́, yovó ɖɔ psychologue lɛ́ɛ, è ko kpɔ́n nǔ gěgé gbɔn sɔ mɔ̌hunkɔtɔn jí. Bɔ bó bló nǔ e ɖɔ étude, è gbéjé nǔ kpɔ́n, bó kan xó byɔ́ mɛ, bó gbéjé alɔkpa ɖé kpɔ́n bó kpɔ́n ɖɔ nɛ̌ súnnu lɛ́ɛ ka mɔ súnnuxwe yětɔn gbɔn a jí, nɛ̌ yě ɖésú ka mɔ gbɔn a jí. Hǎbǔ yětɔn nɔ mɔ ɖɔ é hwe. Ée ka yi bló gbějégbéjé kpɔ́n bó bɔ ɖɔ kpɔ́n bó kpɔ́n ɖɔ ninɔmɛ e ná ɖó bɔ è nǎ ɖɔ é hwe ɔ́ wɛ a jí ɔ́, è nɔ mɔ ɖɔ é kún hwe ó. Ɖó ba ɖě mɛ e jɛ bɔ è ɖɔ é hwe, ba ɖě mɛ e ka jɛ bɔ è ɖɔ lě e ɖe ɔ́ nyɔ́, ba ɖě mɛ e ka ɖe bɔ è ɖɔ lě e ɖe ɔ́ ko lɛ́ zɛ wú. Hǔn súnnu hǎbǔ tíin é sukpɔ́, bó nɔ mɔ ɖɔ súnnuxwe émítɔn é kún jɛ ba e mɛ émí ba ó. Bɔ examen lɛ́ɛ kplɔ́n xlɛ́ ɖɔ bǎ e mɛ è ɖe ɔ́, bǎ mɛ ko nyɔ́. Ayi ce mɔ ɖɔ é hwe ɔ́, ayi mɛ wɛ ɖe, é nyí organe ɖésú mɛ wɛ hwihwe énɛ́ ɔ́ ɖe dandan ǎ. Bó ka ná lɛ́ ɖɔ, ényí è xa wěma lɛ́ɛ bó kpɔ́n nǔkplɔ́nmɛ tɛnmɛ tɛnmɛ, document ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ, mɔ ɖɔ que génération e gbɔn gǔdo din lɛ́ɛ ɔ́, en général ɔ́, súnnuxwé ɔ́ sɔ́ jɛ te ɖi mɛ xóxó lɛ́ɛ ɖɔhun dandan ǎ. Ayǐ ɖo hǐnhɔ́n wɛ ɔ́, súnnuxwé ɔ́ ɖésú ɖo éɖée sɛxwe wɛ kpɛɖé, bɔ ninɔmɛ súnnu nyínyí tɔn ɖésú ɔ́, é nɔ vɔ́ da kpɛɖé kpɛɖé, kpɛɖé kpɛɖé. Hǔn gbɛ mǐtɔn din tɔn ɔ́ ɖésú ko ná xlɛ́ ɖé lɛ́ɛ bɔ é sɔ́ nyí mɛ ɖokpó ɖokpó sín wǔvɛ́ wɛ ǎ. É cí gbɛ ɔ́ sín wǔvɛ́ ɖé wɛ ɖo ayǐ nɔ wɛ ɖɔhun. Alors, hǔn ayi ce mɔ nɔ sɔ́ ayi ɖó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ jí ɔ́, mɛ bǐ ná lɛ́ mɔ nǔ jɛ nǔ e ɖɔ mǐ ɖe ɔ́ wú kpɛɖé kpɛɖé, cóbó ná wá nǔkanbyɔ́ mɛ mitɔn e ɖɔ xó ɖó súnnuxwé ɔ́, ényí é ka hwe bǐ ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́ nɛ̌ ayi tɔn mɛ ka ná cí? É ko hwe ǎ bɔ ayi tɔn ko vo ǎ. Étɛ́ ka sɔ́ ná lɛ́ hwe tɔn? É ko ɖo bǎ mɛ ganjí bɔ é ɖésú kpó kan xo wɛ. Parce que la virilité est quelque chose d'important. È kpé è ɖo súnnuxwé, bɔ mɛ ɖésú hɛn è nǎ ɖɔ nyɔ̌nu xó, énɛ́ ɔ́ nɔ ná acɛ ɖésú ɖo fínɛ́. É ná tɛ ɖo ganjí bónú blɔ̌ kpɛví ɖé wá jɛ wú kpowun ɔ́, fí e dépression súnnu tɔn nɔ bɛ́ ɖe lɛ́ɛ nɛ́. Éyɛ́ sán dɔ́ amlɔ ganjí ǎ, é ka sán vo gbɛtɔ́ mɛ ǎ, é jɛ ahan kpɛɖé kpɛɖé nu jí, é ná jɛ xomɛ sin jí, kabǐ é ná nɔ nɔ zɔga nú gbɛtɔ́, bɔ walɔ e nyí wǔvɛ́ sín walɔ ɔ́ bǐ ná jɛ wǐwá jí ɖo fínɛ́. É ka tɛ sɔ́ wá nyí lɛ́ wá hwe bó lɛ́ wá hwe zɛ wú ɔ́, mi mɔ ɖɔ ayi tɔn ná xɔ akpa zɛ wú. Súnnu énɛ́ ɔ́ walɔ tɔn kpó ninɔmɛ tɔn kpó nɔ xɔ akpa gěgé, nú é nyí ɖɔ súnnuxwé ɔ́, é má jɛ bǎ é mɛ ná jɛ ɔ́ ɖěbǔ ǎ. É ná cɛ mi, dotógán. Nú nǔ mɔ̌kɔtɔn ka wá jɛ ɔ́, nɛ̌ mi nɔ wa gbɔn? È hɛn ɔ́, mi nɔ wa azɔ̌ ɖé wú bɔ é nɔ hɛn ɔ́, é ná lɛ́ wa azɔ̌ ɖě hɛn ná wa a? Bon, má tínmɛ ɖɔ ní è nyí mɛ xóxó, bɔ súnnuxwé ɔ́ cí te. Ényí ɖɔ é xwé hú nǔjijlɛ́ tɛ́nwe ɔ́, è nɔ ɖɔ é ɖó kan kpɛví, mɔ kún jɛ wa. Ní é ka wá jɔ ɔ́, ényí ɖɔ mɛ lɛ́ɛ ma ko ɖó xwe 40 ǎ, è nɔ zán amasin ná. È nɔ zán amasin ná. Ɖó è nɔ ɖó kan kpɛví có nɔ dó xo ganjí. Có nɔ wa nǔ. È nɔ wa nǔ ganjí bó nɔ dó xo ganjí bó nɔ ji vǐ. Ényí ɖɔ kan xwé ɔ́ zɔ́n bɔ a nǎ ba vǐ kpo ǎ, dandandan. Ní azɔn é syɛ́n sɔ mɔ̌ bó hɛn nǔ sukpɔ́ gblé ɖo wútu towe, hwenɛ́nu é hɛn ná bló mɔ̌. Mais è nɔ ɖó kan kpɛví tɔn có nɔ, có bɔ hɛn nɔ wa có nɔ ji vǐ, bó nɔ dó xo bó nɔ ji vǐ. Bon, mi kan fla mɛ dotógán, mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi zé kɛ mi jɛ wɛ mi. Mi ɖɔ nǔjlɛ́ kpo 7 centimètres. Mi kan fla mɛ ce lɛ́ɛ, mi kan fla azɔn azɔn tɔn. É cí te ɔ́ wɛ mɔ̌ a kabǐ é mlɔ́ ayǐ? Ényí é cí te ɔ́, è nɔ jlɛ́. È jlɛ́ kpɔ́n bó ní é xwé hú tɛ́nwe ɔ́, é nɔ ɖɔ kan nyí kan kpɛví, é hú gǎn mɔ̌ hǔn, é hɛn ɔ́, mi hɛn mi nya. Amɔ̌ ɖɔ nǔ e kú nǔɖé ɖo fínɛ́. É nyɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, é ná cɛ mi bó kú dó xó. Ɖěe mi ko tunwun gbɔn ɖo nyɔ̌nuxógbasá ɔ́, mǐ zé yɛwlínú mǐtɔn bó byɔ́ toxo ɔ́ mɛ. Mǐ mɔ mɛ kwín we ɖé bó kan xó byɔ́. Mɛ ɖaxó Lionel sɔgbe un zé sɛ́ dó mǐ, mǐ ná kɛ nu d'é wú. Cóbɔ mi ná jɛ kpɔ́, bɔ mi ná nyí asú kpó asi kpó ɔ́, mi ɖó ná tunwun miɖée lɛ́ɛ, mi ná tunwun nǔ e ɖo mɛ ɖokpó ɖokpó sí ɔ́. Nyɔ̌nu ɖó ná tunwun éeǒ, nǔ e ɖo mɛ e ná da gbé wɛ un ja sí ɔ́, é sɔgbe xá mì. Nǔ e ɖo asá mɛ ɔ́, é hwe kpódó é ɖiga kpó ɔ́, lě e nǔ ɖokpó ɖokpó ná nɔ ɖo gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó wú ɔ́, Mawu wɛ tunwun. È nǎ dɛ bo nɔ kɔn wɛ sín, parce que ɖě wɛ é ɖɔ gbɔn ɖ'ayǐ cóbɔ è ɖǒ jɛ flɛ́n é. Ɖě wɛ é ɖɔ gbɔn ɖ'ayǐ cóbɔ è jɛ flɛ́n sín. Cóbɔ nyɔ̌nu ná da asú alǒ súnnu ná da asi ɔ́, è ɖǒ ná tunwun yěɖée lɛ́ɛ, bɔ nyɔ̌nu ná tunwun pointure tɔn. É ma ɖɔ nyɔ̌nu ǎ, bɔ nyɔ̌nu ɔ́ mɔ ɔ́, é bló erreur lé ɔ́, é bló súnnu sín problème. Súnnu sín problème nɛ́ sín. Sinon, é tínmɛ erreur, problème lě yɛ ɖó ɔ́, é tínmɛ problème ɔ́ nú nyɔ̌nu ɔ́ d'avance ǎ. Bɔ yě bló mariage cóbɔ nyɔ̌nu ɔ́ wá remarquer nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Nǔ ɔ́ ní é ma ka xlɛ́ mi nɛ́ káká bɔ mǐ bló mariage nɛ́. Bɔ ɖěe mǐ ya bló mariage kpó din ɔ́ wɛ é wá xlɛ́ mì nǔ ɔ́, bɔ mǐ ya tɔ́n bɔ mǐ yi ba amasin bo bló nǔ lɛ́ɛ bǐ. Bɔ yě bló amasin bo bló nǔ lɛ́ɛ bǐ cóbɔ yě ɖɔ é ma sixú wa azɔ̌. Ɖě é ma sixú wa azɔ̌ ɔ́, nyɛ wú wɛ é ɖe ɔ́, wú ɔ́ hɛn ɔ́ é ná jó nyɛ dó bó ná yi da asi ɖěvo sín. Mɛ e hɛn nǔ ɖó tu jí, bó ma gǎn ɖɔ nú wetɔ́ tɔn ɔ́, gbɛtɔ́ bizarre wɛ. Parce que é ma nyí gbɛtɔ́ lě e hɛn ná ɖɔ xó bɔ mɛ lɛ́ɛ ná xwedó. Parce que nǔ ɖé caché káká bɔ après mariage wú wɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wá tɔ́n, é ma nyí gbɛtɔ́ xójɔxóɖɔtɔ́. Nǔ ɖo mɔ̌ kpó nyɔ̌nu ɔ́ kpó ɔ́, yě ná tɔ́n, bɔ súnnu ɔ́ ná yi amasinɔ lɛ́ɛ gɔ́n, bɔ mǐ ná kanbyɔ́ amasinɔ lɛ́ɛ ɖɔ nɛ̌ è sixú bló gbɔn nú mǐ, bɔ nǔ ɔ́ ní ɖó wa azɔ̌. Ná nǔ énɛ́ ɔ́ gbé wɛ é tɔ́n bó ɖó wá. Nú vǐ ma ka ɖ'é mɛ ɔ́, nǔkiko nɔ tíin ǎ. Din ɔ́, nú amasinɔ lɛ́ɛ bló káká bɔ é ma wa azɔ̌ ɔ́, bɛ́ nyɛ kpó súnnu ɔ́ kpó mǐ ná ɖɔ nyɛ ná ba ali ɖěvo. A si jó e dó ǎ, mǐ ná ba solution ná. Dotóxwé mǐ ná yi ɔ́, mǐ ná yi. É ka mɛwi tɔn gɔ́n mǐ ná yi ɔ́, mǐ ná ba amasin d'é wú, bɔ é ná kpɔ́n te jɛ́n wɛ. È ɖǒ ná sɛkpɔ́ mɛɖée dandan, bó ná tunwun mɛɖée, é wɛ gbɔxó ɔ́. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, é ná cɛ nú mi. Mi ma ɖótó xó ɖěɖě mǐ yí sín toxo ɔ́ mɛ, bɔ xó ce nukɔntɔn ná kanbyɔ́ lɛ̌ngbɔ́kpládó mǐtɔn ɖɔ è nǎ nɔ a? Nú ɖɔ yě kpɔ́n bó ɖɔ, bɔ din ɔ́, éeǒ, ɖě ɖe gbɔn nyɔ̌nu ɖɔ élɔ́ é kpé nyɛ ǎ, jɛjí tɔn ba un ɖe, má mǐ ní klán ɔ́, bónú yě ɖɔ ɔ́, amɔ̌ nyɛ mɛ ɖo fí é wɛ ná ɖɔ lé è ní klán ǎ. Mɛ ɖě ka ɖó acɛ bó ná ɖɔ lé, mɛ ɖé ma tunwun fí e ami gbɔn byɔ́ děkín xomɛ é nɛ́, mɛ ɖé ma tunwun fí e yě nɔ, bó to nǔ yětɔn káká bó ná da yěɖée, mɛ ɖé ma tunwun nɛ́, nyɛ si ɖɔ è ní klán ǎ. Amɔ̌ nǔ e nyɛ ná ɖɔ é ɔ́, ɖó mɛ ɖokpó ɖɔ xó fínɛ́ din bó ɖɔ lé è nǎ ba solution káká lo ná mɔ solution jí ɔ́, bónú è ma ka mɔ solution ǎ lo. Solution nɛ́ è ba gbɔn fí bǐ bɔ dotóo wa azɔ̌ e ná wa bǐ bɔ glǒ jɛ́n gló bɔ ɖě ɖé jɛ́n ɖe ɔ́, nɛ̌ ka ná bló gbɔn gan énɛ́ mɛ? Yě mɛ we lɛ́ɛ ná prendre décision, bónú ɖɔ yě ná séparer ɔ́, yě ná séparer. Ɖě ɖe gbɔn ɖo nyɛ gɔ́n é nɛ́. Mawu ɖɔ nú émí blá mɛ ɖé ma tunwun. Yě mɛ, nyɛ wɛ tunwun ǎ mɛ. Nyɛ wɛ tunwun gbeɖé ǎ mɛ. Mawu ɖɔ é ma tunwun, nyɛ ɖo ma tunwun ɔ́ jí mɛ. Yě mɛ we lɛ́ɛ wɛ ɖɔ nǔ yětɔn. Mi wɛ mɔ miɖée ɖo dɔ̌n, nyɛ wɛ ɖɔ xó nú mɛ ɖě bó ɖɔ mɛ ɖě ní da mɛ ɖé ǎ mɛ. Yě wɛ mɔ yěɖée bó ɖɔ xó yětɔn bɔ é jló yěɖée, bɔ è sɔ́ wá nukɔn nyɛtɔn bó ɖɔ é jló mì bɔ mǐ ná da mǐɖée, bɔ nyɛ dɔn yě ɖó kpɔ́ bó ɖɔ ée nɛ́ mɛ nǔ e Mawu blá é mɛ ɖé ma tunwun ó lóo. Bɔ nǔ ka ɖo mɔ̌, midɛɛ lɛ́ɛ kpo ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ è ma tunwun gbeɖé ó. Nǔ e nyɛ ɖɔ sín do e jí wɛ nyɛ ɖe mɛ. Mawu ɔ́ ɖɔ è ma tunwun bɔ nyi wɛ ná ɖɔ lé è tunwun a? Bɔ ɖěe nǔ ka ɖe gbɔn énɛ́ bɔ mɔ̌ è nǎ nɔ a? É wɛ zɔ́n bɔ un ɖɔ yě mɛ we lɛ́ɛ wɛ ná lɛ́ ɖɔ. Ée yě jínjɔ́n ayǐ bó kpɔ́n bɔ un ɖɔ mi byɔ́ xɔ bó sú hɔn dó kpɔ́n miɖée ganjí. Bɔ yě kpɔ́n yěɖée bɔ yě mɔ ɖɔ é si nɔ mɔ̌ bó yi ǎ. Nǎwe ɖokpó ɖɔ xó fínɛ́ zaanɖé din bó ɖɔ mɔ̌ jɛ́n nyɔ́ lé, è nǎ ɖɔ xó bó séparer. Nyɛ ná mɔ séparation kpɔ́n. Amɔ̌ nǎ zín hǔn dó xomɛ nú nyɔ̌nu ɔ́, bó ná ɖɔ gbeɖé, é ná ɖo mɔ̌ ǎ, nɔ kɔn mɔ̌. Ɖó ɖě é tíin bó nɔ hwe nǔgbó ká bɔ mǐ ní ɖɔ nǔgbó nú mǐɖée lɛ́ɛ mɛ. Nyɔ̌nu ɖě tó wá nyɔ̌nu ɔ́ gɔ́n lɔ hú é ná tunwun wɛ ǎ mɛ. Bɔ nyɔ̌nu ná nɔ énɛ́ gɔ́n nú xwe nabí? Bó ná nɔ mɔ̌ nú xwe nabí? Alors que mɛ e ɖo nɔmɔ nɔmɔ ɖɔ élɔ́ sí nɔ mɔ ǎ. Dɔn hǔn mi yí gbe bó ɖɔ hɛn a tunwun ɖɔ mi ɖe nɛ́ mɛ. Nyɛ ná tunwun ǎ. Amɔ̌ é jló yě ɔ́, é jló yě ɔ́, yě ná jɛ vovo. Amɔ̌ un kún ná ɖɔ gbeɖé ɖɔ wɔ̌n ɖo wǔ, ɖó wɔ̌n ɖo wǔ wɛ mǐ ná ɖɔ. Wɔ̌n ɖo wǔ énɛ́ ɖo fínɛ́ é ɔ́, nɔ wɔ̌n ɖo wǔ ɔ́ kɔn kplɔ́n gblégblé wɛ nyí bɔ un ɖo níná wɛ. Xó ɖɔ ɖɔ jɛ́n ɖe nú ɖó mɔ jɛ mɛ hǔn yě ɖo atún nɛ́. Nyɔ̌nu ɔ́, é ka ɖo alɔ jí, é ɖo alɔ jí bó ma tunwun nǔ mɔ̌hunkɔ gbeɖé ǎ é ɔ́, nɛ̌ é ka ná wa gbɔn bó ná mɔ ɖɔ lé abǐ mɔ yǎyá ɖé ɔ́ jí wɛ mɔ ɖe a? Ɖó étɛ́ wú? Ɖó nɔ e ɖě tɔn ɖɔ xó zaanɖé din bó ɖɔ lé, kɛnklɛ́n nɔ e, é ɖɔ xó zaanɖé din bó ɖɔ lé ayixa mɛ wɛ ɖe, ayixa mɛ, c'est-à-dire mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ ayixa yětɔn mɛ ɔ́, nǔ yětɔn ɔ́ hwe. Nǔ towe hwe kpó é gbɔ kpó asi towe wɛ ná ɖɔ nú we hǔn, ɖó é wɛ ɖo nǎ yí wɛ hǔn. É ɖɔ yɛhwe ma ɖɔ nú mǐ ɖɔ súnnu, a sɔ́ nyí hwiɖée tɔn ǎ, nyɔ̌nu ɔ́ tɔn a nyǐ. Nyɔ̌nu, a sɔ́ nyí hwiɖée tɔn ǎ, súnnu ɔ́ tɔn a nyǐ. Akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́ lɛ́ nyí nǔjɔnú titewungbe. Bónú nyɔ̌nu e ɖo así tɔn é mɔ ɖɔ éeǒ, é ɖo mɔ̌ có é nyɔ́ nú nyɛ, é víví nú mì. Bónú súnnu ayixa tɔn mɛ ná bló ɖiɖɔ ɖɔ éeǒ, é ɖe kló dín ǎ, ɖó étɛ́ wú? Ɖó é ko yi kpɔ́n fílimu nǔ gblégblé yětɔn lɛ́ɛ ɖo yɛ jí, bó mɔ agbloja tɔn é ɔ́, éyɛ́ lɔ dɔn mɔ̌ jɛ́n ná nɔ dandan, bɔ é ná nyɔ́ n'i bó nyɔ̌nu ɖɔ éeǒ, ɖě a ɖe nyɔ́ nú mì ɔ́, c'est bon. Hǔn xó ɖɔ, yě mɛ we lɛ́ɛ wɛ ná ɖɔ xó. É ná cɛ nú mi, é ná cɛ nú mi, nǎjinɔ Sɛ́gbéɖe. É ná cɛ nú mi káká mɛ. Nya dɛ̌ bó nɔ. Có ná ɖɔ xó gbɔn énɛ́ jɛ́n ná wá xó lɛ̌ngbɔ́yítɔ́ tɔn jí ɖokpó, é kanbyɔ́ nǔkanbyɔ́ mɛ ɖagbe wɛ, mɛ bǐ hɛn ná kan mɔ̌ byɔ́ mɛ ɖɔ nyɔ̌nu e ma ka tunwun súnnu ǎ bó ka yi da asú ɔ́, tɛ́ ka lɛ́ hwe d'é sɔ mɔ̌? É ko tunwun ɖě ɖ'ayǐ wɛ a? Mɔ̌ kanbyɔ́ gbé ja mɛ. É wɛ zɔ́n bɔ è ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ, é ko tunwun nǔ ɔ́ sɔ mɔ̌ wɛ zɔ́n bɔ nǔ ka lɛ́ hwe d'é a? Un hɛn ná ɖɔ nyɔ̌nu e ma tunwun súnnu ǎ bó yi da asú ɔ́, súnnu e ma tunwun nyɔ̌nu ǎ lɔ bó ka wá da asi é ɔ́, alɔ ma ɖo nǔɖé wú ǎ, akpakpa nɔ nǔ ɔ́ mɛ ǎ. Alɔ towe ma ɖo nǔɖé wú jɛ wɛ ǎ, nǔ ɔ́ nɔ fɔ́n ǎ. Hwenu alɔ jɛ nǔ ɔ́ wú jɛ jí ɔ́, akpakpa ɖé hɛn ná wá nǔ ɔ́ mɛ. Vǐví ɖé hɛn ɔ́, é ná wá nǔ ɔ́ mɛ. Nǔjlómɛ ɖé hɛn ɔ́, é ná lɛ́ wá nǔ ɔ́ mɛ. Hǔn é sixú ɖo hweɖénu fɛ bɔ è mɔ nǔ jɛ wú ɖ'ayǐ ǎ. Ényí tlóló e è wlǐ alɔ ɔ́ jɛ́n è jɛ vo sa jí ǎ. Amɔ̌ ayǐ wɛ hǐnhɔ́n wɛ, Bɔ ayi wá jɛ nǔ ba jí ɖɔ é ka hɛn nɔ lɛ́ bló gbɔn lě ǎ é, bɔ mɔ̌ jɛ́n kún nɔ nɔ gbɛtɔ́ ɖé mɔ sú dó mɔ sú nukún bǐ ǎ é. Hǔn é si nyɔ́ nú mɛ bǐbɛ́ mɛ cóbɔ ayǐ ɖo hǐnhɔ́n wɛ bɔ a mɔ ɖɔ nǔɖé lɛ́ɛ ɖo do jɛ wɛ. Nyɔ̌nu ɔ́ si lɛ́ a mɔ ɖɔ è ka lɛ́ hɛn émí alɔkpa ɖé ná lɛ́ nyɔ́ hú. Biba ɖé mɛ wɛ jɛ́n è ka hɛn ɔ́, è nǎ ɖi mlá solution ɔ́ mɔ wɛ. Hǔn mi kanbyɔ́ ɖɔ è nǎ jó mɛɖé dó wɛ a jí ɔ́, un ba bónú ayi mǐtɔn ní hwíhwɛ́ ɖó xó énɛ́ wú kpɛɖé. Ɖó nú è hwlɛ́n dó bó ɖo décision ná prendre ɖɔ lě jɛ́n nǎ bló gbɔn yawun lě jɛ́n, é ná cí ɖiɖée nǔ ɖaxó ɖě wɛ jɛ hǔn jí nú mɛ ɔ́ ɖɔhun. Étɛ́wú un ka mɔ̌ ɖɔ wɛ? Nǔ e ma dó agba dín ǎ nɔ nyɔ́ zán. Nǔ e ma dó agba zɛ wú ǎ. Ɖó nyɔ̌nu xwé ɔ́ ɖíe ma nyí dotɔ wɛ nyí bɔ è nǎ ɖɔ è nǎ wún sin bɔ é ná gɔ́ ǎ é. Nǔ wɛ nyí bó nɔ sɛ éɖée xwé bó nɔ hun éɖée. Bɔ nyɔ̌nu ɔ́ ka ɖo wɛn kpowun kánflán bɔ é nyí din ɔ́, wǎ wɛ nyɔ́ mɔ̌ wɛ nyí ǎ. É ɖésú ɖó walɔ ɖé ninɔmɛ ɖé bó ná zán ɖo hwe énɛ́ nu gan énɛ́ ɔ́ mɛ. Hǔn nǔ e ma dó agba dín ǎ bó ɖo kléwún mɛ ɔ́, mɛ ɖésú wɛ ɖo aca e hɛn ná dó ná dó ná wɛ nɛ́. Nǔ e zɛ wú bó dó agba dín ɔ́ wɛ tɛ mɛ nɔ tunwun ɖě e è nǎ zán gbɔn ganjí ǎ. Hǔn ényí mɛɖé tɔn ná ma tɛ yi ba ɖé mɛ ǎ bónú wlɛnwín ɖé lɛ́ɛ ɖo así tɔn, bɔ é nyɔ́ walɔ ɖé lɛ́ɛ zán, afɔ aca ɖé lɛ́ɛ dó ɔ́, é ná ɖo kléwún mɛ có é ná dó aca ná tawun. Bɔ é hɛn ná jɛ jí nyɔ̌nu ɔ́, bɔ é ná mɔ ɖɔ á, nǔ e éyɛ́ mɔ é ɔ́, é dó agba dín, amɔ̌ lě e é ka hɛn mì gbɔn ɔ́, é jɛ jí nú mì. Hǔn nǔ ɔ́ bǐ ɔ́, ayixa kinkan, nǔkanbyɔ́, nǔxixa, nǔnywɛ́ biba gɔ́ nǔnywɛ́, ahe kpɛɖé kpɛɖé ɖíɖó, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ nɔ zɔ́n bɔ vǐví mɔ̌hunkɔtɔn hɛn ná tɔ́n ɖo asú kpó asi kpó sín alɔ jí. Amɔ̌ nú é wá hwe ɔ́ bǐ zɛ wú bɔ é nyí ɖɔ wɔ̌n ɖo wǔ nú mɛ, ɖiɖée mɛɖaxó ce ɖɔ gbɔn é ɔ́, é nyí wɔ̌n ɖo wǔ nú mɛ tawun jɛ́n énɛ́ ɔ́ nyí ɔ́, bɔ é nɔ da asú bó nɔ wá se ɖɔ asú énɛ́ ɔ́, é ɖo azɔn baɖabaɖa ɖé jɛ sín bɔ é nyí jlǒ tɔn ǎ. Bɔ é ka nyí ɖɔ alitawoví ɖé wɛ ka xwí bónú fínɛ́ nǔ ɔ́ ka sɛn. Xó nú hɛn ná cí mɔ̌ sín. É nyí din é hwlá mɛ wɛ nyí ǎ. Kabǐ azɔn baɖabaɖa ɖé wɛ ka bónú nǔ énɛ́ ɔ́ wú wɛ azɔn ɔ́ ka wa nǔ dó ɔ́, é ka ná yi agbɔ̌n jí kpɛɖé. Nǔ e ba mɛ ɔ́ bǐ jɛ́n è hwlɛ́n dó, bó yi ɖɔ tlóló, é ná jɛ mɛ bó yi agbɔ̌n jí, bó kan ayixa d'é wú. Nǔ gěgé ɖe din bɔ é hɛn è nɔ sɔ́ dó ɖɔ nǔɖé lɛ́ɛ ná sín. É ná cɛ mi. Dotóogán. Mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, aca tɛ́ lɛ́ɛ gbɔn é ka sin dó, é sixú dó mɛ nú wɛn ɔ́ bɔ é ná jɛ mɛ ná jí nɔ? Ényí ɖɔ é xó wá cí mɔ̌ ɔ́, mǐ ɖe mǐ nɔ kplɔ́n, mǐ nɔ ɖɔ xó xá yě ɖó ninɔmɛ ɖé e hɛn è nǎ ɖó bónú ní ɖɔ kan ɔ́ tɛ́ xwé ɔ́, yě si zán káká bó ná se vǐví ɔ́, mǐ nɔ xlɛ́ yě technique tɛnmɛ tɛnmɛ. Yovó ɖɔ technique sexologique. Mǐ nɔ ná yě conseil position tɔn ɖě è nǎ bló gbɔn. Bɔ mǐ nɔ ná conseil énɛ́ bɔ è nɔ essayer. Amɔ̌ ényí ɖɔ nyɔ̌nu ɔ́ ko tunwun súnnu hwɛ̌ có wá asúxwé ɔ́, é nɔ vɛ́ wǔ. Nyɔ̌nu ɔ́ ko tunwun súnnu bó ko tunwun jlɛ̌jlɛ́ kokló nabí ɖé kpɔ́n wá yi hwɛ̌ có wá asúxwé, bó mɔ énɛ́ ɔ́, énɛ́ ɔ́, é nɔ gbɛ́ tawun wɛ bó nɔ ɖɔ énɛ́ émí kún sin mɔ énɛ́ ɔ́ kɔn ó. Mi ɖɔ nǔ bǐ ɔ́ ná ɖɔ éeǒ, émí ko mɔ nǔ ɖé hú gǎn mɔ̌ kpɔ́n, mi mɔ kún jɛ wá. Donc énɛ́ ɔ́, mɛ e ma ka tunwun kanflán, mɛ e ma tunwun súnnu kpɔ́n gbeɖé ǎ, bó ɖo alɔ jí bó wá asúxwé ɔ́, yě jɛ tɔn nɔ kpɔ́n te. Ɖó ní é ma ko wá yi ma jɛ xó ɖɔ xá gbɛ̌ tɔn lɛ́ɛ jí, gbɛ̌ lɛ́ɛ nɔ kplɔ́n nǔ mɛ. È nǎ xlɛ́ nǔ ɖo, è nǎ xlɛ́ film lɛ́ɛ ɖo téléphone jí. É ɖɔ asú étɔn ma ka ɖo gbɔn nɛ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ mitɔn xó è nɔ ɖɔ nú yěɖée lɛ́ɛ. Asú ce tɔn ka ɖo mɔ̌ ǎ mɛ, nǔ lě kléwún wɛ ɖo así tɔn mɛ, é ɖɔ éeǒ gbeɖé, é nɔ nɔ mɔ̌ ǎ. Hǎnɔ kɔn wɛ a? Éeǒ, nyɛ ɖé ɖo mɔ̌, nyɛ ná zɛ kpá tlóló mɛ, ná zɛ kpá. É jɛ conseil lɛ́ɛ yí jí ɔ́, xwé ɔ́ ko gba. Ní ná nyɔ́, é lɛ́ cí mɔ̌, è nɔ zé mɛ we lɛ́ɛ jínjɔ́n ayǐ. Mǐ nɔ rencontrer couple ɔ́, bó ná ɖɔ xó xá yě. Bɔ traitement ɖé ɖe ɔ́, mǐ nɔ ɖe wě, bó ná bló traitement nú yě. Mǐ bló káká bó nɔ bló, mǐ hɛn mǐ ná bló chirurgie, mǐ ná zɛ mɛ, ná tún kan nú nǔ ɔ́, bɔ é ná tɔ́n kpɛɖé gɔ́ ná. Nǔ e kanbyɔ́ nǔ ɖe ɖ'ayǐ, mǐ nɔ bló énɛ́ ɔ́ ɖésú. Mǐ nɔ bló énɛ́ ɔ́. Bɔ mǐ bló ɔ́, é gbɛ́ nyí nǔjijlɛ́ 2, centimètre 2 mɔ̌ ɔ́, mǐ hɛn mǐ ná mɔ. Bɔ é hɛn mi kanflán mɛ, é hɛn é ná bló, bɔ é klán súnnuxwé ɔ́ ná kú a? Éeǒ, é hwe ɔ́, é nyí ɖɔ é kú ǎ mɛ. Éeǒ, è ɖo azɔ̌ wa ɖ'é wú wɛ ɔ́. É ná kú ǎ. È ɖo azɔ̌ wa ɖ'é ná lɛ́ wá hun fínɛ́ vlafo. Mǐ nɔ hun kan ɔ́ bǐ bó nɔ wa azɔ̌ ɖ'é wú lɛ́ vɔ́ sú bɔ é nɔ wa azɔ̌. Bɔ é nɔ lɛ́ vɔ́ wa azɔ̌. Kan wɛn ɔ́, mǐdɛɛ nɔ bló ɖó. É gbán ɔ́, mǐdɛɛ nɔ jlɔ́ ɛ. Donc kan zɔ́ énɛ́ ɔ́, mǐ wa azɔ̌, é ɖó problème ɖěbǔ ǎ. É ɖó ɖɔ è wa azɔ̌ bɔ kan lɛ́ɛ á kú ǎ. Kpéɖé kpɔ́n, mǐ nɔ wa azɔ̌ yi tɔn. Mǐ ná hun bó bló ɖó bǐ bɔ é ná ɖo céké. Bɔ nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ka jɔ, ɖě mi ɖɔ émí nɔ bló amasin. Bɔ amasin ɔ́ nɛ́ mi bló nɛ́. Ganjí. Ozɛ ɔ́ nɛ́ mi zɛ nɛ́. Ganjí. É ka wá gɔn gbe ma se ɔ́, nɛ̌ é ko nɔ bló gbɔn? É gɔn gbe ma se ɔ́, xó ɔ́ kpo ɖo asú kpó asi kpó sí. Ɖó yědɛɛ lɛ́ɛ ɖo kpɔ́, bó ja kpɔ́ nɔ gbé káká bó sɔ́ yi. Nǔ ɖě ná nyɔ́ ɖ'é mɛ wɛ nyí ɖɔ, ényí ɖɔ nyɔ̌nu ɔ́ mɔ ɖɔ émí kún sin nɔ kɔn ó ɔ́, ní ɖɔ xó jɔ xó bó cí te bó yi xwé. É nyɔ́ hú é ná nɔ fínɛ́ bó jɛ kpázɛ jí. Nyɛ un ɖó azinzɔnnɔ ɖé mɔ̌, bɔ é tɛ nɔ fɔ́n kan ɖěbǔ ǎ, gǎn xwe, bɔ é tɛ nɔ fɔ́n ǎ. É ka ɖó vǐ atɔ́ɔ́n, bɔ é wá bɔ mǐ wá gbéjé kpɔ́n káká bó ba, bó ba afɔ ná sín mǐ mɔ ǎ, káká bɔ mǐ wá hun adɔgo bó ba ɖɔ ajikwín ɖě hɛn wá gbɛ lɛ́ɛ ɔ́, é wɛn gbɛ ɖo xo tɔn mɛ jí, ɖó é tɔ́n ɖo wěxo fí ǎ, bɔ un ba káká mɔ nǔ ɖěbǔ ǎ. Bɔ étudiant ce lɛ́ɛ, azɔ̌kplɔ́nví ce lɛ́ɛ, dotóogán ɖě ɖo azɔ̌ kplɔ́n lɛ́ɛ, yě kanbyɔ́ mì ɖɔ: Ah, ogǎn, nɛ̌ mǐ ka bló gbɔn bɔ mɛ élɔ́ é ɖó ajikwín ǎ, nɛ̌ ɔ́ xwe, é nɔ cí te ganjí ǎ, bɔ é ka ji vǐ atɔ́ɔ́n? É se bɔ vǐ lɛ́ɛ kan mɔ̌ byɔ́, é ɖɔ é nyɔ́ nú nyɛ. Nyɛ ba ná tunwun réponse nú question énɛ́ ɔ́ ǎ. Ní nɔ mɔ̌ nú mì, bó ɖó vǐ atɔ́ɔ́n bɔ é nyɔ́ nú nyɛ. É ɖɔ ɖo mɔ̌ ɔ́, è nǎ kpɔ́n bó nɔ kpɔ́. Donc yě mɛ xó yětɔn wɛ nyí énɛ́ ɔ́, mɛɖé sin nɔ bó ɖɔ dó nu yětɔn ǎ. Ní yě mɛ we lɛ́ɛ mɔ ɖɔ émí hɛn émí ná nɔ kpɔ́, yě ná nɔ kpɔ́ káká bó sɔ́ yi. Mɔ̌ jɛ́n wɛ. Hǔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ nɔ wá mi gɔ́n sukpɔ́. É nɔ wá sukpɔ́, é nɔ wá sukpɔ́. Ɖó nǔ dó ba jɛ́n mǐ ɖe. É nɔ wá, é nɔ wá, é nɔ wá sukpɔ́. Bɔ mi ka nɔ wa azɔ̌ bɔ yě nɔ mɔ kɔ dó safú yě. Yě nɔ mɔ, azɔ̌ mǐtɔn wɛ sín. Azɔ̌ mǐtɔn wɛ wɛ, mǐ nɔ wa azɔ̌. Ní yě ɖó nǔɖé nɔ vɛ́ wǔ nú yě ɔ́, yě ná cí te bó wá bó ná ɖɔ xó ɔ́ titewungbe lɛ́ɛ nɔ vɛ́ wǔ nú yě. Yě nɔ wá kpó xó ɖěvo kpó, má ɖo xó ɖěvo lɛ́ɛ ɖɔ wɛ káká bɔ hwɛ ná kpɔ́n ɖɔ á, xó lě ɖo mɛ élɔ́ sí. Bɔ a kanbyɔ́ ɛ ɖɔ a, nǔ lě ɖo lě nú we a? É ɖɔ a, xó jɔ xó ɔ́ jí. Wɛ ná xo kan bó xlɛ́ we. Dotóogán, dǒ biba ce lɛ́ɛ mɛ ɔ́, un se ɖɔ mi kan flan ɖo zojagě mɛ ɖɔ yě ɖó nǔkɔ. É ɖɔ ɖě tíin bó nyí épispadias, ɖě tíin bó nyí hypospadias. Bɔ ɖě tíin bɔ é nɔ lílɛ́ kpɔ́n aga, mi kan flan mɛ, mɛ ɖo mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ, mi kɛnklɛ́n mi kan flan nyɔ̌nu xóxɔ́ntɔn lɛ́ɛ. Ɖětɛ́ ɖětɛ́ wɛ nyí énɛ́ lɛ́ɛ? Énɛ́ lɛ́ɛ, ok, énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě nyí nɛ̌kan kpɛví spécifiquement. Mǐ ná ɖɔ que nɛ̌kan ɔ́ kpɛví ɔ́, é nɔ ɖo kpɛví bó nɔ jɔ wa wɛ. Amɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ azɔn vovo wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ nyí. É nyí xó ɖokpó ɔ́ kpó élɔ́ kpó ǎ. É nyí xó ɖokpó kpó élɔ́ kpó ǎ. Amɔ̌ é nyí ɖɔ mɛɖé ɖó ɔ́, kan tɔn hɛn ɔ́ ná xwe, é hɛn ɔ́ ná ɖiga. É dépend ɖě é sɔn bó wá ɔ́. Nǔ ɖě mǐ ylɔ́ ɖɔ hypospadia ɔ́, mɛ ɖě aɖɔlínú tɔn, au lieu ɖě ná tɔ́n ɖo nɛ̌ ɔ́, kan ɔ́ sín nu lě ɔ́, é ná tɔ́n gbɔn do. É mǐ ylɔ́ ɖɔ hypospadias. Énɛ́ ɖésú ɔ́ mǐ nɔ bló ɖó. Kan ali ɔ́ tɛ hun gbɔn do fí, súnnu tíin bɔ ján ɖó aɖɔ̌, é nɔ fɛ ɖi nyɔ̌nu ɖɔhun, bɔ ma aɖɔ̌ sixú tɔ́n ǎ. Ɖó kan ɔ́ tɔ́n gbɔn do nɛ́. Bon, mɛ ɖě lɛ́ɛ tíin bɔ é nɔ tɔ́n gbɔn aga, é wɛ mǐ ylɔ́ ɖɔ épispadias. Mɛ ɖě lɛ́ɛ tíin bɔ kan yětɔn nɔ xá yi jǐ, alo nɔ xá yi do, alo nɔ xá yi amyɔxwé, alo xá yi aɖusíxwé. Énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ maladie de La Peyronie. Mǐdɛɛ nɔ jlɔ́, é wá, é ɖo mɛɖé wú ɔ́, ɖó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ nɔ zɔ́n bɔ nyɔ̌nu sín sɛkpɔ́ nɔ vɛ́ wǔ. É nɔ vɛ́ wǔ. É ka ɖo mɔ̌, azɔ̌ ɖě mɔ ɖě mǐdɛɛ mǐ nɔ bló ɖó lɛ́ɛ nɛ́, mǐ ná bló ɖó bó jlɔ́ bɔ é ná ɖo pánpán, bó ná ɖo céké. È wǎ dotóoxwé ɔ́, è nǎ ɖɔ xá mɛ. Mǐ ná ɖɔ xá yě. É nyɔ́, yɔkpɔ́vítɔ́ mǐtɔn, mɛɖaxó Gɛlɛdɛ̌, mi ná nǔkplɔ́nmɛ kpɛɖé ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu, mɛ ɖo mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ, nyɔ̌nu xóxɔ́ntɔn lɛ́ɛ. É nyɔ́, un dó kú nú nɔ é ɔ́. Un jló ná kan xó ɖokpó byɔ́ bléwún wɛ. É wɛ nyí ɖɔ mɛ e tɔn ka dín gbě é ɔ́, dotóo lɛ́ɛ kɔn lɛ́ wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́ a jí? Ɖó énɛ́ nɔ wá mǐ gɔ́n bléblé bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ sixú nɔ ɖ'é kɔn bɔ jlɛ nɔ ɖ'é kɔn. É kɔn nɔ wa azɔ̌ énɛ́ bɔ è nǎ ɖe kpo a jí ɔ́ wɛ. Un tunwun ɖɔ mɛɖaxó ɔ́ ní ɖɔ énɛ́ nú mì có má yi nǔkplɔ́nmɛ ɔ́ jí. Ní é ɖiga dín, è nǎ wa azɔ̌ bó ɖe kpo ɔ́. É dó agba dín ɔ́. É dó agba dín ɔ́. É dó agba tawun. É dó agba tawun. Mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ kanbyɔ́ yě ɔ́, é nɔ nyí ɖɔ yě jɔ mɔ̌ wa wɛ ǎ. Yě nɔ zán nǔ, bɔ yě zán nǔ fó ɔ́, kan nɔ wá dó agba hú gǎn ɖě yě ɖó nukún ɔ́. É ɖɔ yě ɖe din lɛ́ɛ, yě zán nǔtí ǎ. Yě zán nǔtí ǎ. Yě wá gbɛ mɔ̌ wɛ. Sun glegbenu un ɖo fínɛ́ bó syɛ́n tawun. Bó syɛ́n tawun. É ka ɖo mɔ̌ ɔ́, é ɖó mɛzizɛ bɔ é hɛn ná zɛ nɛ̌ ɔ́ ná, mais souvent ɔ́, é nɔ ɖó risque hú gǎn ní é xwe bó ɖe ɖi aba ní kló ɔ́. Bɔ wǔvɛ́ ɖe nyɔ̌nu ná nɔ wǔvɛ́ kɔn káká yi gbada ɖé mɛ. É ɖo mɔ̌, mǐ nɔ ná conseil yě nǔ ɖě ná zán lɛ́ɛ bónú ní bɔ nú nyɔ̌nu ɔ́. Ɖó súnnu gěgé tíin din bɔ hwɛ̌ có è nǎ sɛkpɔ́ asi yětɔn ɔ́, è nɔ sɔ́ nǔ ɖěbǔ ǎ. Ɖó nǔ a nǎ ní ɖɔ ami ɖě ɖo nyɔ̌nu wú ná tɔ́n, bónú xóɖiɖɔ ná nyí xóɖiɖɔ bó víví nú nyɔ̌nu ɔ́, bó víví nú súnnu ɖésú ɔ́, é ɖo surtout ní kan yětɔn dó agba dín ɔ́, è nɔ yí temps bó wlí bo nú nyɔ̌nu ɔ́ ganjí, bɔ é ná tɔ́n ami ganjí hwɛ̌ có è nǎ sɛkpɔ́ ɛ. Ní è ka zɔn gidigidi bó yi ɔ́, è nǎ dó akpa nyɔ̌nu, nyɔ̌nu ɔ́ sixú yí gbe bó ná nɔ tɔ́n xá yě ǎ. Ɖó nyɔ̌nu sín nǔ élɔ́ din mǐ ɖɔ nǔjlɛ́jlɛ́ 15 mɔ̌ jɛ́n nyí, bɔ súnnu tɔn nɛ́ ka wá ɖo 20 nɛ́. Fí e atɔ́ɔ́n e kpo ɖ'é jí é, fí e ka xwe dɔ̌n? Éo, bǐ xwí dandan wɛ é ná nyí có é ná mɔ. Ta tɔn, kan ɔ́ sín ta wɛ nɔ se vǐví bɔ súnnu nɔ se vǐví. Ɖó xó ɖé lɛ́ɛ nɔ wá mǐ gɔ́n sukpɔ́ wú wɛ zɔ́n. Nyɛ lɔ ka ɖɔ má profiter bó hɛn énɛ́ lɛ́ɛ bó ɖɔ. Súnnu xwé ɔ́ sín ta ɔ́, é wɛ nɔ se vǐví bɔ súnnu nɔ se vǐví. Bǐ xwí jɛ́n ná byɔ́ mɛ dandan ǎ. Hwɛ kpó mɛ ɖě kpó ɖo xó ná ɖó wɛ ɔ́ sín ninɔmɛ wɛ a nǎ kpɔ́n. É nɔ dandan bǐ xwí a nǎ sɛ́ dó, a forcer bɔ émí ná sɛ́ bǐ xwí dó ɔ́, a nǎ kpa nyɔ̌nu xwé, nyɔ̌nu tɔn a nǎ hɛn gba bó ná hɛn vún, bɔ vǐ kpó ɔ́ ná, mǐ nɔ ɖó cas bɔ vǐ kpó ɔ́ nɔ zɛ bɔ xo nɔ tɔ́n, é nɔ zɛ bɔ gbɛtɔ́ nɔ kú. É ná cɛ nú mi dotóogán, é ná cɛ nú mi. Mi ní nɔ kléwún mɛ, mi ní nɔ kléwún. Eyo, eyo, é ná cɛ nú we ɔ́ ɖésú xó mǐ wá fí tɔn xó ɖɔ gbé có ka lɛ́ yi nǔnywɛ́ titewungbe. É víví nú nyɛ ɖésú. Bɔ nǎ byɔ́ asúdatɔ́ asidatɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ lé yě ní yí nǔkplɔ́nmɛ ɖo mɛkpládótɔ́ yětɔn lɛ́ɛ sí, bó sixú tunwun nǔ bó ná nɔ yěɖée sí sɔ́ yi. Ényí ɖɔ nǔ e ba súnnu ɖe é ma mɔ ɖó mɔ̌ ǎ, abǐ nǔ e ba nyɔ̌nu ɖe é ma mɔ ɖó mɔ̌ ǎ hǔn, yě ní ɖó gbe kpɔ́ bó ɖɔ ɖo yěɖée mɛ, bó zé gbeta ɖo yěɖée mɛ, nú yě ma wá gblé wǔ yěɖée, bɔ yěɖée wɛ yě wá jó dó, bɔ é wá ná wǔvɛ́ yěɖée, bɔ yě wá ɖo nǔ ma ná ɖɔ dó mɛ jí wɛ káká sɔ́ yi gbada ɔ́, é ná nyɔ́ ǎ. Ní nyí xó bónú è ɖɔ ɖó kɔndókpɔ́ mɛ, é ná nyí nǔ bó nyɔ́. É ná cɛ nú mi bó kú dó kpó. Nǎjínɔ Sɛ́gbíɖí. É ná cɛ nú mi káká nɔ e Sɛ́klɔ́ ká zo hun bó cɛ nú mɛ kpó nyɛ kpó nɔ fí lɛ́ɛ bǐ. Bɔ nǎ ɖɔ bó ɖɔ ényí è lɛ̌n ɖɔ è nǎ yi asúxwé ɔ́ bó nɔ alɔ jí, súnnu wɛ a nyɔ̌nu wɛ nyí hǔn, é bó ka ba nǔnywɛ́ gɔ́ ná. É ma nyí xlogunu tɔn kpowun, é ba nǔnywɛ́ gɔ́ ná bó jɛ mɛ. Bónú è jɛ kɔn bó lɛ́ ɖó afɔ klɛ́nklɛ́n wɛ lɛ́ ba alɔgɔ́ gɔ́ ná. È nǐ ɖó nu te nú gbɛtɔ́, è yi dotóo gɔ́n bó ɖɔ, è yi pasteur gɔ́n bó ɖɔ, è ba psychologue gɔ́n bó ɖɔ nú è nǐ nɔ kɔn xá mɛ, nǔ ɖě tíin bɔ è jɔ kpó é kpo ǎ. Bó ka ná lɛ́ ɖɔ wegɔ́ ɔ́, é ná sɔ́ xóta égbé tɔn tawun bó lɛ́ kɛn ɖé bó ná nǔnywɛ́ ɖé ɔ́, é ɖɔ jlé súnnu xwé ɔ́, é nyí nǔ din bɔ é ɖo mɔ̌ kpowun, bɔ nyɔ̌nu xwé ɔ́ lɔ ɖo mɔ̌ kpowun ǎ. Nǔ wɛ nyí bó gbɛ. Nú gbɛ we wɛ kplé. Nú gbɛ we kplé ɔ́, è nǎ kan ayixa nú kpɔ́ ninɔ o. Súnnu xwé ɔ́, è nǎ sɛkpɔ́ nyɔ̌nu ɔ́, é ɖó ninɔmɛ ɖé bɔ è nɔ bó bló. Nyɔ̌nu xwé ɔ́ lɔ ka nyí nǔ bó ɖo fínɛ́ kpowun bɔ din ɔ́ bó wá kpowun mɔ̌ wɛ nyɛ lɔ ɖó ninɔmɛ ɖé bó ná zán nyɔ̌nu xwé tɔn gbɔn. Súnnu xwé ɔ́ des fois nɔ jɛ mɛ ganjí ǎ, nyɔ̌nu ka ɖó walɔ ɖé bó hɛn nɔ sɛ nyɔ̌nu xwé ɔ́ kpo. Ɖó ɖɔ ɖé hǔn é ɖɔ ɖě. Súnnu xwé ɔ́ nɛ́ ko ɖo kléwún nɛ́. Nyɔ̌nu ɔ́ lɔ é hɛn ɔ́ é ná to éɖée lě e é ná klɔ́ glɔ̌ gbɔn é, lě e é ná bló éɖée gbɔn bɔ nyɔ̌nu xwé tɔn lɔ ná sɛ sin xwe kpo kléwún, bónú súnnu xwé ɔ́ lɔ jɛ fínɛ́ ná mɔ nǔ e ba é ɖe ɔ́. Hǔn è ɖó nukún wɛ mɛ ɖě ɔ́ gɔ́n hǔn, mɛ ɖésú ní kan ayixa ɖé ɖó mɛɖée wú bónú ɖě yí ɖo ɖě wú ɔ́, é nɔ ná vǐví e hɛn ɔ́, è nǎ mɔ ɖo gbɛzán mɛtɔn mɛ. É ná cɛ nú. Merci. Dotóogán. Un ná ɖɔ xó ɖé bó dó sú dó nú xó ɔ́. È ɖɔ nǔnywɛ́ ma ɖó nɔ hɛn kú wá, nǔnywɛ́ ma ɖó nɔ hɛn kú wá. Étɛ́ ɖɔ gbé un ja bó ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ? Mi ja kpɔ́ nɔ gbé sín zǎnzǎn káká jɛ gbada. Aɖu kpódó ɖɛ kpó ɖíe, bɔ è nǎ nɔ kpɔ́ sín zǎnzǎn jɛ gbada. È ma kpɔ́n bó ɖɔ ǎ, kpɔ́ ninɔ nɔ vɛ́ wǔ. Bɔ hwɛ̌ có ní è nǎ jɛ kpɔ́ nǔ ɖo ganjí ɔ́, nǔ ɖě nyí nǔ bó kpácá mɛ ɖo mɛɖé wú ɔ́, è nǎ xo xomɛ bó ɖɔ nú mɛ mɛtɔn. Ɖě ɖe gbɔn nú nyɛ ɔ́ ɖíe, ɖě nyɛ ɖe ɔ́ ɖíe. Éeǒ, un ko mɔ dǒ ná, amɔ̌ ɖě nyɛ tɔn ɔ́ cí ɔ́ ɖíe. Éeǒ, ɖě nɔ nɔ gbɔn nú ɖě, mi ná ko ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Ényí ɖɔ dandan dandan wɛ mi ná sɛkpɔ́ miɖée hwɛ̌ có ná da asi alo mi ná da asú ǎ, mais mi ná ɖɔ xó jɔ xó nú miɖée. Xó jɔ xó ma ɖɔ zǎnzǎn wɛ zɔ́n bɔ hwemɛ e wá da miɖée ɔ́, é nɔ jɛ tagba dó nú mɛ jí. Bɔ è ka da miɖée bó mɔ ɖɔ lé tagba ɖé kɔn ɔ́, è nǐ cí te bó yi kan xó byɔ́, è nǐ kanbyɔ́ dotóo lɛ́ɛ, è nǐ kanbyɔ́ tɔ́ mɛtɔn, è nǐ kanbyɔ́ nɔ mɛtɔn, è nǐ kanbyɔ́ pasteur, mɛ e nyí nukɔntɔ́ mɛtɔn bɔ è ɖó jiɖiɖe d'é wú ɔ́, è nǎ ɖɔ xó n'i. Amɔ̌ psychologue ɔ́ ɖɔ ná, è nǎ xlɛ́ we ali, bɔ ɖě a nǎ bló gbɔn bɔ é ná kpa we ɔ́, è nǎ xlɛ́ we. È nǐ ma sɔ́ mɛɖée jlɛ́ dó mɛ e ɖo yɛkɔnnyidǒwú bó nɔ ɖo nǔgbígblí wa wɛ lɛ́ɛ, bó nɔ́ kpɔ́n ɖɔ kan yětɔn lɛ́ɛ ɖiga bó dó agba, é nyí mɔ̌ é nɔ nɔ éeǒ, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ nyí, é nɔ nyí xó jɔ xó ǎ, é nɔ nyí nǔjɔnǔ ǎ. Bɔ mi ná kpɔ́n dó énɛ́ wú bó ná ɖɔ lé que émítɔn kún ɖo mɔ̌ ó. Bɔ ná mɔ ɖɔ mɛ gěgé ko wá gɔ̌n ce bó ɖɔ lé émí kan émítɔn hwe. Bɔ un jlɛ́ kpɔ́n bɔ mɔ ɖɔ é sɔgbe bɔ un ɖɔ n'i ɖɔ lé kan ɔ́ é sɔgbe. É kún ɖó besoin ɖɔ è nǎ ba gɔ́ ná ó. Énɛ́. É ná cɛ nú mi. Jǒnɔ ce lɛ́ɛ ná cɛ nú mi, nyɔ̌nu xóxɔ́ntɔn lɛ́ɛ ná cɛ nú mi lɔmɔ̌ káká mɛ. Mǐ ɖo sɔ́kɛ́ byɔ́ wɛ jɛ́n wɛ ɖě mǐ nɔ ko byɔ́ gbɔn ɖo fí é. Ɖɔ hwɛndo ná fá bɔ é sín kan mǐdɛɛ nú xó ɖo fí. Wɛ zɔ́n mǐ nɔ zé xóta e vɛ́ adɔ̌ nú mi lɛ́ɛ bɔ è nɔ wá mɔ ɖɔ mǐ ɖo xó gbígblé ɖɔ wɛ, mǐ ɖo xó gbígblé ɖɔ wɛ ǎ, mi zé kɛ mǐ. Énɛ́, afin ta e nu ɔ́, afin xó ɔ́ gbo wɛ nɔ gbo e ɖɔ. Jǒnɔ ce lɛ́ɛ, xó tobutóbú e yě ɖɔ ɖo fí din lɛ́ɛ, un ɖi ɖɔ mɛ ɖokpó ɖokpó sɔ́ yětɔn lɛ́ɛ ɖ'é mɛ, nyi lɔ sɔ́ ce ɖ'é mɛ. Nǎ dó gbe nú mɛ ɖě ɖě nɔ wa azɔ̌ xá mì ɖo fí bɔ é nɔ jɛ hǔngbe bó nɔ jɛ gangbe ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe, yě hwe ɖěbǔ ǎ, yě sukpɔ́ káká. Nǎ dó gbe nú yě, nǎ ɖɔ kpowun ɖɔ jí égbé ɔ́, mǐ mɔ nɔ e tɔ hɔn ɖo mɛ e nɔ wlí yɛ lɛ́ɛ jí, é wɛ kpa aza nú yě mɛ bǐ. Mǐ mɔ nɔ e Oheliso tɔn, mɛɖaxó Janus Gǔgbéjí kpó mɛɖaxó Lionel kpó, yě wɛ to xá mì káká bɔ mǐ sɔ́ bó sɔ́ atɛ nú mi. É yi azǎn 15 gbe.